success ẹbo. Wa gie ayẹn ẹse, iwinna success ẹbo. Wa gie ayẹn ẹse, iwinna success ẹbo. Wa gie ima gha ayẹn ẹse, iwinna success ẹbo. Wa gie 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 ima gha ayẹn ẹse, iwinna success ẹbo. A ghi kọka na ya fu iran, a ghi kogi na gha rhie ẹyẹn. Wa gie ima wẹ. Avbe owa mwẹ, gie na te. Ise evba, te do miẹn. Okay. Iran na vbe rre owa, ẹna wẹ ọma. Ẹghẹ kẹghẹ ne u ya rre, ne iran khama ruẹ wẹ igho ne ima miẹn egbe. Okay. Then ọ ma nọ baba. Ne ọ khian ma. Osagie. Sir. Emwi ne I te do miẹn ọba. Ọ i kpaghẹ ọvbokhan vbe emọ ne ukhulo, a ni kpa yan owa rre. Igho ne u werriegbe bu iran nian, ne u ya khama ọvbokhan vbe emọ ne iran werriegbe a die owa. Rhunmwuda, okpia ne ẹmwẹ okhuo vbe owa, agbọn ma gba nẹ. Iran wẹ okhuo ne agbọn, okpia ne agbọn ma okhuo, ẹ ọrọre iyeke. Baba, lahọ ni sẹ. Dọghọ ne u tie mwẹ ba, zero nọ. Okhuo ni dẹ egbe la mwẹ owa na, ra, ke irẹn ke emọ. I wa rhie owẹ erha mwẹ ke odaro, ọ ye mwẹ lele, I ya khama ne iran die owa. No na. Ẹ o baba. Iran wẹ ya. Okhuo a ka na. Okhuo. Gọe, mẹ niẹn, I ta nẹ dandandan wẹ, okhuo ni dẹ egbe mwẹ ne I ya ru. Levba sẹ evba, enọ I kan khuo, mẹ ghi gualọ ẹmwẹ dagbọn mwẹ kakaka. Iran kan ruẹn. Ẹmwẹ okhuo khan mwẹ. Iran kan ruẹn nẹ. Ọ ma, deghẹ u ma vbe rhie okhuo, u rhie okhuo. Ẹ i ru ọkhuikhue. Ọghe emọ ni rrọọ vbo, vbe ya viọ vbe wẹ ne iran die owa. Ne iran viọ emọ a die owa. Epa, ọ wa vbe ta sẹ vberriọ wẹ, okhuo dan biẹ ne ọmwa, ighẹ ọmọ dan vbe biẹ. Avbe ibiẹka, avbe uhunmwu dan ni, ne iran dẹgbe viọ iran die owa. Ẹ o, iran la owa mwẹ kpa. Ọnise, Osagie, wa tọ ni yi vbọ. Deghẹ wa vbe ọvbokhan na gha rhunmwu dan, ibiẹka ni vbe imẹ ni, iran rhunmwu dan. Rhunmwuda, iran ma ọkpa eva vbe wa vbe ọvbokhan miẹn. Iran ma ọkpa eva na na miẹn wẹ, a ghi kpolo iran yo kpolo iran rre vbe ẹgbo na nian. La epa, lahọ. Deghẹ vbe ghi rrọọ khian kpa. Do a khian khian. De wẹ gha khian, wẹ gha khian, wẹ ne imẹ tama uwẹ na, ẹ ghi ọre. A khian rrie eko rrie. Mẹ ọna vbe do si ẹzọ, wa i khian vbe iko. Wọn na wa rre wa khama mwẹ ne uwẹ wa khian. Ya nọ diọn wẹ. Wẹ ma rre ẹvbo na vbe do nene iko. U bu ọjọ wẹ, u ya nọ diọn wẹ, wa do iko ẹ mẹ. Mẹ gu wẹ gua wa te ẹmwẹ ọvbehe yi mẹ obọ. Osagie, who are you? A wẹ. Sorry, sir. Ye te wẹ gbe unu kha ni. Wẹ gi mẹ owa. Wẹ gi mẹ owa rrie eko na nọ. Wẹ kevbe kpọ, wẹ khama mwẹ wẹ wa rre wa khama mwẹ vbene u khian. Kọ, mo tie wẹ tota. Ọ baby ya ma. Ẹ rhọkpa. Emwi ne I tie wẹ ba ọre wẹ, ẹvbo ebo ne u rrie na, I ma ho ne u tama erha. Ẹgie rẹn. Iye ọ siẹ. Emwi ne ọ siẹ na wẹ ne u gie erha rẹn na khin wẹ, ọ gha rẹn, ọ tama ọtiọnrẹn vbe Osagie. Osagie gha rẹn, ọ ya tama ọse ọre. Ọse ọre gha rẹn, ọ ya tama ẹgbẹe ọre. Ena a tama ọna, nọ na tama ọna, nọ tama ẹna. Ọse na wẹ I kue rhunmwuda, a ya wan ne ọ wa mwa vbe ghaẹn. Iye, ọnii a lọghọ o. Rhunmwuda mẹ te wa rrie ẹvbo ebo wẹ erha mwẹ ma ẹdẹn. Ọ lọghọ. Ọ gha do call mwẹ, ovbi a hẹn tama ẹn. La wo khuo, a i tama ẹn. A i tama ẹn, a na ghi tama ẹn, ọ ma na ghi gba ghi vbo. Iye, ọ gba. Ẹ o, a i tama ẹn o. Wa ya mwẹ ye unu a. A i tama ẹn, a wa, ẹ tama ẹn. Ẹ tama ẹn, tama wẹ nẹ. Khama ẹn gu khian ya sọn iwinna, ma ya wẹ te lọ vbe Ẹdo. Erha mẹ khama ẹn, ọ gha vbe nọ wẹ, erha uwa vbe tama ẹn. Ọ lọghọ. Wa rrie ẹvbo ebo erha mwẹ dẹdẹ vbe. Lare, ivbi imẹ gha tama ẹn. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ rhirhi tama nian, ọ ma fi, okiekie aro ma na gba ne ọ ma fi ekhọe ẹre irẹn fi. A do viọ yọ ọmwa egbe. Ọghe ovbi ogue gha do dia, ẹkpẹn ne egbe ẹre ghi do dia. Iye, ẹmwata vbe ni. Mẹ tobọ imẹ, mẹ ọ họn mwẹ rre uwẹ, mẹ ọ biẹ uwẹ. Mẹ ọ biẹ uwẹ ne erha. Mẹ ọ vbe rẹn vbene erha ya fian emwi, wẹ ma rẹn rre uwẹ sẹ mẹ. Wẹ gha ghi kpa nẹ, mẹ tama erha. Ọ gha vbe a ghọghọ, rhunmwuda ma vbe biẹ ọmọ ne ọ kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ vbe a ghọghọ. Iye, ya miss wẹ o. Emwi ne a vbe miss wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne imẹ na tae na, ọ i wẹ, ivbi Ẹdo ọ ya kpe itan, iran wa tama egbe vbe a rrie Italy. A tama egbe, a gha sẹ odọ nẹ, a ghi na do gha kọlọ ọmwa wẹ, ma sẹ emwa nẹ o, ne ọ ma ho ne ọ ya do a ru. Ọ ma ye ẹmwẹ ne u khare, ya ru vbene u khare. Ma, da wan ne ọ wa wan vbe ghan. Ma, ya wẹ ne u wa vbe odọ. Kọ. Ọmọ, iran hẹn uko nọ, a na ma lele ya khian. Ne ọ ma fi ekhọe ẹre irẹn fi, ne ọ ma fi oko ẹre irẹn fi, ẹ i miẹn mwẹ o. Ya ye ẹre ọkpa. Ọtẹn mwẹ, wa degbe rẹn. Ẹ, wa degbe rẹn, ma ya vbe odọ. Ne I tie ruẹ ba wẹ, wẹ ọ vbe kpe fua ne ọ ya kpa ruẹ. Ọna okpia sẹtin vbe aro da tama erriọ okhuo rre. So na I tie ruẹ ne I gu ruẹ zẹ ovbi iro ne u la o, ne u gu mwẹ gualọ okhuo ne u ye vbe uwẹ. Emwi ya fẹ ne Osa ya ye ruẹ, okhuo ne wa vbe a mwẹ ruẹ. Vbene orhiọn ruẹ ye, vbene egbe ruẹ na ya lẹkulẹku na ya sẹ ikpiọn owẹ ruẹ. Egbe okhuo ni te gualọ ne u gualọ rre nẹ. Ọ te ye mwẹ, deghẹ ya rinmwian ọvbokhan ruẹ rhie a die owa. Ahọ, ka sọ nẹ nẹ, ọ na rre do tae. Okhuo ne ọ ye vbe uwẹ, ọ i siẹn vbene u ye. Dafun, dafun khin. Rhunmwuda ọtuẹn ọnọdiọn ẹ i rọnmwẹ. A i miẹn, a i wa miẹn ọmwa vbene ọmwa wa ye na. Irẹn te miẹn ọmwa, ọ gha fọfua vbene I ye na. Ọ vbe a kpọlọ vbene I ye, ọ vbe tan sẹ vbene I ye. Sokpan, ẹ i sẹtin ya mwẹ orhiọn mwẹ, a i khọ ne imẹ mwẹ. Hai. Ẹ ọ siẹ ne ivbi Ẹdo na ya kpe itan wẹ a i miẹn ọmwa vbe ekhọe. U vbe emwa vbe ọse ne uwa gba ye ẹki, ra ne uwa gba ye ugbo, ne uwa ye na wẹ, ne orhiọn ẹn ye na wẹ, egbe na ne lẹkulẹku na ya, ọ guẹ. U mwẹ gba ọse vberriọ. A i miẹn, iye ma sọghe a miẹn, iye te miẹn. Rhunmwuda Osanobua ma wa yọ ọmwa ye rriọ na agbọn ya wa gha ọkpa ke orhiọn ke hia. Emwi kherhe mẹ te ba ẹko wẹ, ọna, gie wa ugba ro ẹre, gie gha egbe ẹre, gie gha vbene ọ tan sẹ, gie gha ukpọlọ mwẹ, sokpan ekhọe ọ ya ba ẹko, ughan gha rrọọ. Ọ lọghọ nian. Erriọ nọ, sokpan la ọ hia. Hia. Ne ọ lẹkulẹku vbene u ye na. Ne ọ mwẹ egbe na. Emwa ma miẹn. A i miẹn, ẹ o ghi tama wẹ. A i miẹn da gha miẹn, te I guẹ gualọ. I guẹ gualọ, a i miẹn. Ọ sẹ na ta ban wẹ, ọ te ye mwẹ. Ne u ya rinmwian ọvbokhan wẹ rre. Ya rinmwian rre. Vbe ẹvbo na rẹn na? Ọ ma, ya gba okotọ, sokpan I ma yayi gha miẹn, a miẹn vberriọ. Ma yayi, ọ ma, ọ ma, ya do sẹ ugbo. Ọ ma, ya gualọ, sokpan a i miẹn ọmwa ne ọ ye vbe khin mẹ. Ọ lọghọ, ne I ka ta, Ẹ i khian ye vbe ta na, ọ gha ye mwẹ, I ya rinmwian ọvbokhan ruẹ rre. Ọ gha dọghe ne I khian na lele ruẹ a khian, I gha yo. Rhunmwuda, ọvbokhan ruẹ ni, ọmọ mẹ hẹn nọ, ọ vbe a rhie ẹmwẹ mwẹ ẹghẹ ne ọ na rre owa mwa. Okhuo agbọn mwẹ. Okhuo ni ma ye vbene uwẹ ye, ọ ma vbe egbe ne uwẹ wa vbene u lẹkulẹku na. Imẹ regret ne imẹ ka wa rhie ẹvbo ka, ne ọ ye imẹ rhie ẹvbo ka. Okhuo ẹre ọmwa, ẹghẹ ọmwa ekhọriọn. La, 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 ọdẹ ẹre ọmwa, ẹ vbe ghe ọmwa ekhọriọn. La, ẹ gbọ ne gualọ. Ọ ma. Egbe vbene uwẹ wa ye na. Ọ lọghọ, ọ lọghọ. Gu mwẹ ya. Ọ ma. I ma yayi. Ya gualọ. Ọ ma. Kọ. Ọ ma. Ya sukpo. Wọ tẹn mwẹ do. Kọ. Iran zẹ kpẹ o. Hai! Akpama, iye yi, sẹ a gie emwi kemwi na. Vbe a tọ na hẹ, vbe a tama okhuo na hẹ wẹ irẹn mẹ gualọ. Udazi, do rhie ẹtin ne Sagie. Patapata, ọ ma gie ava ayan. Ẹbọ ma na tuo. A kin mwẹ ẹbọ, gie mwẹ ẹbọ. Iye mwẹ, eni mu ye rẹn giẹn o. Osagie. Ọ wẹ da ma ẹkina rriọ, ọghe ẹkina, ẹkina ke dee. Iyo ne ima uwẹ wa gba zẹ, ne ọ dekẹ mwẹ okhuo ne ọ rre ẹvbo ne ọ dia kọ ghi ma vba. Wẹ ma werriegbe ta ẹre vbe okhuo ni kue nẹ, ma uwẹ gba ta wẹ ma ni gu ẹguẹ guan. Ne imẹ die ọ ya khama uwẹ ke da rre vbe okhuo ni kue nẹ, I ma so, I ma rhie vbe obọ wẹ. Ha? Ẹgue, I wa vbiẹ yọ rre. Ẹmwẹ okhuo ya na wa khan. I wa vbe yọ rre Sagie. Ẹmwẹ okhuo na wa khan wẹ. Te ghi rrie. Sagie, wẹ ghi rẹn wẹ ẹmwẹ okhuo khan wẹ, wa vbiẹ yọ rre, wẹ ghẹ ẹmwẹ okhuo a khan wẹ. Vbe ọ ghi ye uwẹ rhie ẹghẹ ne imẹ ya ye uwu imẹ gbe ẹkpokpa gha vbe ovbi odẹ ne a lẹ kpukpẹ ye lọ kpukpẹ rre ba mwẹ okhuo. Dọghọ ni nọ wẹ gue. Dọghọ ni nọ ne imẹ gue Sagie. Ẹgue. A te wa mu egbe zẹ, a ma na ghi mu. Akha ne ọ winna si vbe rre vbe ghe. Mẹ vbe, akha ne ọ winna vbe ghe ne ọ rhie ebe gie ọmwa. Sokpan ọkpa nọ, vbene uwẹ ghi rẹn vberriọ, akha ne ọ winna rhie ebe gie ọmwa. Ọ ghi zẹdẹ ziẹ ne uwẹ tobọ uwẹ na ghi do a mu imẹ suka ni na ya lu igho mwẹ yọ ban mwẹ wẹ, okhuo gualọ, okhuo gualọ, okhuo Sagie. Ẹ ka tama, Ẹgue. Ivbi ẹyọ rẹ ẹmwẹ okhuo wa khan mwẹ. Vbene imẹ wa ye na, mẹ ma ọghe imẹ ghi gbe okhuo. Ya wa rrọọ vberriọ. Sagie. A miẹn fada dee. Wẹ mẹ ti duẹ na. Iya. A miẹn fada. Wẹ gha mẹ ti duẹ na Sagie, u miẹn ọmọ miẹn uhunmwu Sagie. Wẹ gha mẹ ti duẹ na, u miẹn ọmọ miẹn uhunmwu Sagie. Erha nẹ. U rhie okhuo. Erha nẹ. Ọma. Iyọrọba wẹ wọlọkọ mi si bẹ. Iran ivbi ẹghẹ nọkpa ghẹ yo ghẹrẹ uwọ miẹn ọmọ. Wẹ ni kha na, wẹ, u ye gbe ọvbokhan vbene u ye na, wo ghi rhie okhuo Sagie. Wa vbe ghẹ ẹdẹgbe. Ẹ o. Mọ, wọ imẹ a? Ẹ o. Ẹ gbe mwẹ nọ. Ivbi ghi gualọ okhuo. Ivbi. Italẹ mwẹ rọ, deghẹ I na vbe miẹn nene okhuo, ya vbe khama wẹ, uwẹ, a te wa mu gbe iza ma imu agha ne ọ winna rre buga. Nọ hẹ wẹ. Wẹ wa mu. Sokpan ọkpa nọ, ota ẹ i hẹn ekhọe le. Wẹ mu. Ota ẹ i hẹn ekhọe le Sagie. Wẹ ne imẹ mu. Imẹ okhuo, imẹ okhuo wa na mu. Mẹ mwẹ okhuo wa. Nọ, ne do ye na wẹ ta fia obọ. Ọ ma. Ọreva. Wẹ. Wẹ wa rrie. Imẹ rrie. Mọ bẹghe agbọn Sagie. Sagie, mọ bẹghe agbọn Sagie. Fi ẹvbo rhie ya khian wẹ. Ọ ma. Ma vbe rhie mwẹ o. Ivbi ghi rhie okhuo. Ọ na rre rhie okhuo, ọ na rre rhie okhuo. Imọto gie. I gualọ ẹmwẹ okhuo wa kan. Baba. Ee, Sagie. Tẹmwẹ. Amẹ, ẹmwẹ kherhe ne I ho ni gu ẹre guan. Ọdọ vbọ na hin, gu mwẹ guan. Sague. Baba. Wẹ wẹ akhuẹ. Ẹre u khian kpa gha rrie Ẹdo, ne u ya ru iwinna. Ẹẹ, baba. I wẹ ne I rinmwian. La wowo vbe mwẹ. Itelọ ne ọ rrọọ wẹ orhiọn wu khian ru ni, kakabọ muan yọ. Ma werriẹ odẹ iwinna ruẹn ni, rhunmwuda emwi ne ọ mu ọmwa ye ẹvbo, a ya ka aro vbe asọn. Ẹn baba, ya mu aro yọ ne imẹ ke na wẹ iwinna guẹ. Wẹ sẹ baba. Emwi ne ọ ya mwẹ tae, rẹn wẹẹ ikpia ya bun mwẹ do, ni ho arrọọ, ni fi ebeleku rrọọ, ni rra rrọọ, ne ọ gbinnigbinna khian ọrọre u gba okotọ, iwinna ni wa sẹtin vbe ruẹ. Wẹ na mu aro ye iwinna ni, wẹ te vbe ru iwinna ni guẹ, mẹ ne erha, I yan ma ruẹn ẹdẹnẹrẹ na wẹẹ, emwi hia fẹfẹfẹ ne a ghi lo vbe emwi ne ọ kan iwinna ne u khian ya ru ẹre tailor ni, ke egbe tape kpa, de ne iran ya wẹ iran, ne iran ya do ukpọn ni nọ, ne iran tie knitting, ehia fẹfẹfẹ, machine hia fẹfẹfẹ, mẹ vbe mu egbe ya dẹlẹ ya ye otọ fua ke miẹn ọvbọ ẹre. Ehọn baba, ya gba okotọ ne I wẹ iwinna mwẹ guẹ. Baba, mẹ vbe sẹtin vbe ye ekhue ya mu wẹ yeye. I ma wẹ inu ẹzọ sẹ o, sokpan rhunmwuda u wa ghẹ nian, u khin ovbi fo nẹ nian. Ẹmwẹ okpia ma vbe fi ẹghẹ ku lele vbene ọvbokhan baba iye ẹwe. Sokpan u kakabọ gba okotọ. I ma wẹ ne u lele nọ mwẹ igho, ẹ ra, ẹ do yi. Ọmọ mẹ, ẹ i gualọ. Evbare ne uwa re, ọnii wa la. Baba, rẹn mwẹ ne u khare. Wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ọ ma deghẹ emwi ne I ru. Come. Oh, mercy. Ọ gha di iyuẹ wa kpa. Osanobua. Eo, te erha mwẹ wa gele wa ru te imẹ wa rrie Ẹdo ya ru iwinna na? Ii, erha mwẹ ma rẹn vbe ebo mẹ wa rrie na. Avbe ne wa ya tama rẹn. Erha mwẹ ghẹ wa do rẹn vbọ, ọ gha do rẹn later nkọ. Eh? Ọ do a mu ohu. Vbene iran tama rẹn. Hey. Ọtẹn mwẹ, ọwọwan si ọdọ egbe ọmwa, a i vbiẹ. Ẹmwata nọ. Levba vbe sẹ evba, wẹ ifẹnmwẹ ma rẹn ọdẹ, ebakuẹ ghi ma ẹre. Sẹ ya, a gie ọbo, a gie osuẹn. Emwa ọtuẹn ghe Osagie, ẹre ọ wa ya mwẹ rre. Ne ọ wa ya rhie okhuo ne ọ kpa sẹ rae nian. Osagie ma werriegbe zẹ okhuo vbe na rrie. Ọ ma vbe zẹ okhuo vbe na vbe rrie ni nian. Ẹ i vba ukọkọ vbọ o. Osagie na wa khama mwẹ wẹ ne I gu irẹn gualọ okhuo, vbe ma ghi vbe zẹ vbe osẹ vberriọ. Ẹ na do gu Osagie gualọ okhuo. Ne uwa na ma. Wẹ ma nẹ vbe ọ ghi sunu. A ghi wa vbe ru emwi hia fẹ fo nẹ, Osagie wẹ irẹn ghi mwẹ emwi ru. Wẹ wẹ gha bọ ni. Vbe ọ sunu, ọ wẹ irẹn ghi rrie, irẹn wẹ irẹn ghi rrie. Ọ gele ya mwẹ lọ kpokpo. Wa rẹn vbene ovbi odẹ wẹ ima na sẹ. Wẹ wẹ gha bọ ni. Ne imẹ ke khama Osagie na, Osagie. Okpia na mwẹ okhuo, ẹ ma gualọ okhuo ne u rrie. Osagie wẹ a wa otọ a ya ba khọn, wẹ rrie okhuo. Ọ ma, deghẹ uwẹ ma ghi vbe rrie okhuo ọvbehe, ne ọ ka kpa, ọvbokhan ne ọ ka kpa, wẹ ya rinmwian ne ọ gha die owa. Ne ọ gha die owa. Osagie wẹ a wa wa. Emẹ ghe na, wẹ ma vbe tie enu nuẹn vbene emwi egbe ẹre ye. Deghẹ egbe ma, a i gua vbe rhie ukhunmwu yọ ẹre. Ọ ma tama mwẹ, ọ ma khama mwẹ egbe ẹre ma. Ọ khama mwẹ ba nẹ rẹn wẹ, a wa rẹn ghẹ obọ ni a i mu da. Ọ ma ta. Osagie mwẹ eke ne ọ yọ yi, ne ima ma rẹn. Ọnii ọkpa ma gi mẹ rẹn vbọ. Ya tie vbene u tae, uwẹ sẹ, mẹ ma rẹn vbe uwẹ vbe gbinna vbenian na vbe ye ke mẹ nian. Kakabọ. Emwi ne ọ sẹ ne I na khama ruẹ na, ọ wẹ ivin ima na fo, agbọn mwẹ họ. Ne uwẹ wa kha wẹ, de a na kha wẹ okuo fo na wẹ emwi igbinna gha filo ẹre kua nẹ, vbe egbe ẹre, wa ye wu obọ vbe asa. Vbe ẹre vberriọ, A gha gie ọbo, a gha gie osun. Wẹ a wa vbe khian dee nian, ẹmwẹ ọbo yi vbe oyi oyi. Ọ wẹ nene okpia ni nẹ, ne ọ khuo okhuo, ne ọ ma ghi rhie ghẹ ọtiẹn ne ọ diọn. Ọtiẹn wẹ kia. Ne ọ ma ho ne ọ rhie okhuo. Rhunmwuda ẹmwẹ ọbo yi vbe oyi, ẹ oyi. Osagie, unu wa mu dan wa la ẹgbẹ na. Hàn? Ẹ i wa rhunmwuda ẹre o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ah. Ne ma ru wa ya vbe ghẹ. Ighẹ o. Wa mu ẹre o. Ne I wa ru imẹ vbe gbe ọkhọ sẹ. Wa lọ kpukpọ ovbi odẹ vbe ima na ya sẹ ẹvbo nọkpa. Lọ yo, lọ rre, lọ rre, ọ do khama wẹ irẹn ghi mwẹ emwi ya ru. Abọ ni. Ẹ yi mẹ tie ta rre na. Mẹ ma vbe wa tua vbe iran na ya. Avbe ẹwẹ ma rre ni. Kabọ wa. Ee. Kọyẹ wa. Tọ. Kaba. Kabọ wa. Ijuẹ o. Ẹ, wa ye si. Tọ. Kaba bọ wa. Ee. Ovbi uwa Osague, ọ call mwẹ. Ọ na wẹ ya sẹ edian nẹ, ne I flash irẹn, ne I call irẹn ya tu uwa. Vbo? Okay. Wẹ sẹ, ya ye egbe ra? Egbe wa ra, egbe wa ra. Okay. Ẹhẹn, ọ wa call nẹ. Ọ call nẹ. Mu rre ne I ka gu ẹre guan. Hello, Osague ne ọmọ. Kọ ovbi mwẹ, ọmọ ne ogie. Emwi ya ye ẹe. Odọ vbo? Kọ ovbi mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Osa wẹ sẹ. Kọ ovbi mwẹ. Ee, erha, ma vbe ọ gba rre emwa. Ne I mu nẹ. A? Ọ gha kue a? U wegbe kọlẹ ẹre. Ẹdẹ ọvbehe wegbe kọlẹ ẹre nian a zẹ kpẹ. Ne I mu nẹ. Ọ ma. Mu mẹ o. La mu mẹ. Osague, kọ ovbi mwẹ. Egbe rran wan. Ma ya wa ma, ma vbe iyuẹ ma. Iwinna vbe ovbi Ẹdo vba, ya ye iwinna ma. Ah, Osague, uwẹ ẹvbo ebo. Oko, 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 geleghe. E foreign number na khin. Iye, Osague. Iye, ọ fian. Kaba. Ee. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ye, ya do so wa o. Ọ ma vbe mwẹ. Kọyẹ, kaba. Osague. Ọ na ẹtẹ ne uwẹ gbe ikugue. Osague, ọ na ẹtẹ ne uwẹ gbe ikugue. Wẹ na te wa mẹ, wa mu ero na mẹ ne imẹ. Ha? Wa mu mẹ wa ye okpebo nọ, nọ wa mu ẹre ma o. Ovbi uwẹ, wẹ mu iran rrie ẹvbo ebo. Wẹ ne a ka mẹ wẹ, ọ ya wẹ winna vbe ẹko. Ẹ vbe ne u wo ẹre yi. Ẹ vbe ne u wo ẹre yi. Ne ọ ma ne ukpẹ ne ọ vbe ma ne zẹ ye. Iye mwẹ vbe ne a ta. Ma kẹkẹ ne I na mwẹ ma ẹvbo, ma ẹvbo na. Iye mwẹ vbe ne a ta, wa la owa. Ẹkpo uwẹ wa din sẹ vbe iran na, Osague. Lao, lao, lao. Oko mwẹ. Lao, ne ọ yẹn mwẹ, lao. So, ẹ vbe ne imẹ ghe wẹ na rhie usẹ. Wẹ te wa fi iwayo ni gẹdẹgbẹ na. Big one. Lao, lao. Akhian, igho a rre nẹ ba wẹ ghi ore na. Akhian vbe wẹ na ẹ na. Iran wẹ, emọ ya rre. Ah, wẹ mwẹ sẹ ẹvbo ebo nọ, sẹ ẹvbo ebo ni igho, wẹ a fi igho nẹ ban, wẹ ghi ye dan rre. Osagie. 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 Gbazọmọ. Iye, iye, ọkhọ, iye. Avenikhọ. Pa ma tota. Ah, emwi ya sa bọ wa ya. A gha ne vbe ya wẹ tota. Osagie. Wa manage ẹghẹ. I rre Osagie, I rre. A ma rre ẹko. Osagie. Dọmọ sir. Bread wẹ wa vbiẹ na o. Osagie. Ana mẹ a tama uwẹ. Anyway, ẹ ni rre ba. Osagie. Ẹdo wẹ ovbi erha, ovbi iye, evba ni ọtẹn ghi sẹ. Oghe nọ a? Oghe. Kevbe wẹ ọsiọmwa, ọ khama ọmwa ghẹ akọn ọmwa wia. Sokpan oghian ọmwa, ọ ya ta ọmwa giẹ. Ma yo bread. Ẹo, ẹo, ẹo. Mẹ rhie ọna. Ẹo, mẹ rhie ọna. Vbe aro ni tama ruẹ Osagie, la owowo. Ya kodẹ kodẹ. Rhunmwuda, ne u rhie okhuo. Deghẹ u ma ya tie ọvbokhan ne u khu, ya ne u rhie okhuo ọvbehe. Rhunmwuda, ehunhun na ghi gbe iguma na ghi gbe lele uwẹ khian vbe ẹvbo na. Erhọkpa ima. Ọ ta wẹwẹwẹ na ghi ta, na ghi ewẹ na ghi fi lele uwẹ vbe ẹvbo na, Osagie, ẹ ma. Lahọ. U ka rre vbe Ẹdo, I ma ya tie ọvbokhan mwẹ ya die owa. Ẹre na nian, ne I vbe ya gualọ okhuo rhie ghi vbe nọ. Ẹ, epa wẹ mianmian wẹ, mẹ ka rhie okhuo ọvbehe nẹ. Before ọnọkpa na kevbe rre. Ọnii ma ibiẹ ọ na vbe kpa. Ọ na vbe rhie ọvbehe, ọ vbe kpa. Okay, ne I dẹgbe ya rhie okhuo ọvbehe again. Ọ vbe kpa vbe akhuẹ, nẹ, a dẹgbe suẹn, vbe a ta lele mwẹ khin mwẹ, okhuo Idiamwẹ obọ ya. Wo ghi khulo okhuo obọ wẹ. Epa, vbene I ka tae vbe owiẹ, I dẹgbe ta vbe ota. I ghi mwẹ ne I ye okhuo. U ki nọ a? Ọmwa wẹ okhuo ẹre die obọ ya. A? Ghe nian, wẹ sẹ egbe igho ghi yo a ghe. De te uwẹ mwẹ okhuo vbe owa ba nian. Vbene uwẹ wa ma wa sẹ nọ Osagie. Wẹ a ke bread wa wa. Emẹ ne I ye okhuo, e bread ni re na, ọ wa ma mwẹ. Ikugbo rre ban, ẹ na fi egbe werriẹ. Ighẹ a vbe ni le evbare ẹdẹ a mu gbe. Ẹrriọ na nẹ, mu ekolo ye otọ. Osagie, gie ekhue mu. Ekhue mu wẹ, vbene a na miẹn wẹ bread wẹ. Epa, ma complain. Ha? Vbene uwẹ titi sẹ, ne u da gikpa sẹ. A họn wẹ, e bread wẹ evbi Osagie. Ah, no. Ah, no, Osagie. No! Ẹ la, epa, la wowo. La. Dọghe, I na do a rhie evbare vbe owa ruẹ nọ. A na miẹn wẹ uwa kẹbọ mẹ, o ya gie mwẹ. Epa, I gha dẹgbe la wẹ, wẹ dandan dẹgbe do rhie evbare. Ai tọ ni. I gha ziẹn ọghe mwẹ. Mẹ khama uwẹ ye evbare gbọka. Ẹhẹ, nene a i talọ na vbo? Mẹ tama uwẹ wẹ, ghe emwi ne osan ne ọ ru egbe, ne u fi ẹe werriẹ, wẹ a tẹ mwẹ ne a do a rhie evbare, a i ye evbare gbọka. La wowo, ẹ ma kha vberriọ, do a rhie evbare. Vbene mẹ bẹghe ọna vbe obọ uwẹ na nẹ, ibiẹ ya ọ giẹn mẹ. Ha? De ikhuo ne u khulo kua, ẹ ghi wẹ, de uki nọ na zọ nọ. Emwi ke ne a na ya wẹ ne okhuo die obọ ya, u khama mwẹ. Osagie. Epa, la sẹ mwẹ. Hii, igbo wẹ Chineke mẹ. Ah! Igbo wẹ Chineke mẹ. Gie gbe ọkhọ ma. Rhie okhuo, rhie okhuo, rhie okhuo. A tie ọvbokhan, a tie ọvbokhan, a tie ọvbokhan wẹ. Ivbi ghi rhie okhuo ẹmwẹ nọ a? A vbe gbe ọmwa ba ẹre. Abẹ ọghe mwẹ kọtọ ọkpa na vbe mu ọmwa yo ghe, de ima rhie okhuo esalẹbẹ nọ. Ẹ ma wẹ fada. Emwa vbe fada ẹvbo na, ọ ke ya wu, ọ ma na tie okhuo. A ma ye vbe marriage ivie eva, iran ma ye tota. Ma ye bread mwẹ ghẹ. Okhuo na ye ọmwa na. Ne I wa ya gie ọmwa na tie ẹse. Ma ye rre do khuọnrẹn mwẹ. Avbe ikhuo ne a i wa miẹn na, iran rhie ọghọ ne ọtẹn ọdafẹn iran. Vbene ọ na mianmian wẹẹ ọvbokhan ọtẹn mwẹ yẹn hin, erriọ ọ vbe ọvbokhan imẹ. Ha? Sisi iran si ne I ya gie ọmwa gie. Osagie ghi ye. Ẹyẹn ọzọ ọmwa ne ọ do tie mẹ rre. Osagie! Osagie! Osagie rre owa! Osagie, vbe ọ ghi ye na? Osagie! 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 Vbọ khin? Oni? Kọ. Egbe ya wa khia mwẹ. Kọ. Kọ. U ma rhie ukhunmwu? I ya da ukhunmwu rre. Miẹn ọnana, wa ya lọlọ mwẹ egbe ya. Ọna. Sọ mwẹ egbe ya. Ukhunmwu ọ te ma sẹ ọnọna. A wa ka rhie ukhunmwu na ke yọ na wẹ. Ukhunmwu iwinna vbe egbe mwẹ. I? Ukhunmwu iwinna vbe egbe wẹ? Ọna ghi iwinna vbe egbe wẹ? Wa yọ na lọlọ ẹ. Egbe a rran mwẹ. Ọ ma, erriọ khare. Kpaegbe nian. Kpaegbe. Kpaegbe. Kọ. Kie ẹwu. Ẹwu. Sokpan emwi ne ọ te khẹke, ẹ i mẹ ọ te khẹke ne ọ ye nana ya wo wẹ, ọvbokhan tuẹn ne ọ diọn khin. Ọvbokhan wẹ ọ te wa khẹke ne ọ wa ye nana wo wẹ. A deghẹ a miẹn ọmwa vbe, ọvbokhan ovbi ọvbehe ne ọ do ya wo wẹ. Unu ọvbokhan ọtẹn mwẹ nẹ, ọ si ẹe na ne u do gu mwẹ lọlọ mwẹ egbe. Rhunmwuda ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ọmwa mwẹ vbe nọ. Ọ ma deghẹ u gha re. Ọ ma. Ọ ma, kie ẹwu. Kie ẹwu. Vbe lọlọ, lọlọ, vbe lọlọ. Kọ. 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 Ọ ma vberriọ. Ima, kakabọ lọlọ. Kọ. Lọlọ ẹse. Ọdẹkun ni. Kọ. Ovbi ekene, la viọ ẹ. Viọ ẹ. Kọ. Ọ ma nẹ. Ọ zẹ ye. Kọ. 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 Wẹ kue rhie evbare. Ma rhie evbare. Ọ ma. Ide ne I ya mu evbare rre. Wa mu evbare rre? Wẹ sẹ. Ya gualọ evbare rre. Wẹ sẹ o. Ọ. Akpai. Obọ khuẹrhẹ. I, ena ya ọtẹn mwẹ wa rẹn jọ. Ha! Ọ ye na ye fo mi ya ma mẹ. Erha obọ ya ye na ba vbe owiẹ. Ah! Awa o, Osagie, ọga ọkhin. E plan wẹ, ọ work. Ẹ wẹ work. Yo, kpẹdẹ a khian wa, khian wa nọ, ikhuẹ, kpẹdẹ a. Awa, amẹ de kan mwẹ egbe na. Te vbe ọ dee. Ah, rhie mwẹ sotọ. Ii, okhuo, Osedia. sẹ dan. A wa vbo, a de gberra ẹn. Egbe wa ra ma. A wẹ sẹ, sẹ, emọ vbe vbo? Ma ya wa ma. Kpọnmwẹ Osa. Kọ. Edian vbe vbo? I gualọ emwi rhie nuẹn. Ẹ worry, ẹ zẹdẹ gbe okhuo. Erivie, kọ. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, ọ kpa ne uwa vbe ọdafẹn mwẹ gha ta vbe ẹdẹrriọ vbe ọghe emwa okhuo ne ọdafẹn mwẹ gu ẹre gualọ. I te miẹn nẹ, I te gualọ sẹ mwẹ ọkpa nẹ, sokpan kẹghẹ a dee, ọ ghi wa sẹ owa ima, wa do gha disturb mwẹ. Ena wẹ ne I vbe sẹ edian, I vbe do rẹn unu ruẹ nẹ, rhunmwuda ẹre. Vbene a ya tọn hin, ọ ya ma sẹ mwẹ. Vbene a miẹn ighẹ emwi ne a gualọ, emwi ne a gualọ a miẹn. Wẹ ke kpa die owa imẹ, ọ ma na ọdafẹn, kpa ne ọ ka mwẹ okhuo nẹ. Ọ ma zẹdẹ nọ rẹn. Egua wa guan nẹ, I ka khama uwa nẹ wẹ, emwi ne I ye okhuo ni ya ru. Mẹ ọ ka khama uwa ne uwa gu mwẹ gualọ okhuo, banbanna nian, ẹmwẹ okhuo ọ khan mwẹ. Enọ ghi kan okhuo, I ma rẹn ne ọ ghi kan mwẹ, ya wa sẹ egbe ne iran nian, ọnii ne I tama uwa. Ẹi, sokpan ẹ i rhie ute vbe ka vbe ya tae, wẹ na gu mwẹ ya gualọ ẹre, mẹ gbe obọ yọ nẹ na nian, ọnii ghi do gha disturb mwẹ na. Wa i wẹ ne I tama okhuo ni ẹre? Iya. Ẹ o. Okhuo gualọ okpia ra okpia gualọ okhuo? Vbe a na miẹn wẹ yọn i gualọ imẹ na, okhuo ne ọ kun wa te gualọ, wa te mu mẹ a? Okhuo ne ọ sakan, okhuo ne ọ gualọ okpia, wa te do mu mẹ a? Gbe vbe mẹ ọ te ta ne uwa gualọ, ivbi ghi gualọ, wa khama ẹn ne ọ kudu rre. A te vbe mu egbe zẹ, a ma na ghi mu. A kha ne ọ winna si vbe rhie ebe court giọ. A te rẹn gha kha ne ọ winna rhie ebe giọ ma. Wẹ wẹ ne I ya tama okhuo ni ẹre na. Tama ẹn wẹ ifiekhuẹ werriẹ, I ghi gualọ. Iye Osa ne ọ da zẹ. Ya, u miẹn ekhue ne uwa vbe ọdafẹn mwẹ do si mwẹ fi na. Ọna kpa vbọ, la, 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 okhuo na. Emwa vbe na ya gu okhuo ne ọ rre owa ọdọ guan rẹ. Ne uwẹ do miẹn ne I tama ruẹ, la wowo, lẹ emwa. Madam, lẹ emwa na. Iyo, irẹn mwẹ ne u kha ẹre nẹ, so far, ẹ i re uwa vbe ọdafẹn mwẹ gha te ya ru mwẹ. Uwa i wẹ ne I ya khama okhuo ni ẹre na, vbe ne a i khue ne uwa ghi wa do rhie gie mẹ na. Madam, enọ họhọ khama, lẹ emwa. Ọ ma de ni do a rrie owa mẹ. Lẹ emwa. Sun rọ mwẹ. Ughọe, vbe ọ jiẹ, wa vbe ghe o, ivbi ghi gualọ, a ghi gbe ọmwa ba mwẹ orhiọn rre owa. Ẹ i wẹ emwi vbe owa wa do tie mwẹ ladian ba mwẹ okhuo. Emwẹ ni ye okhuo. Ọvbokhan mwẹ. Ẹko, ẹko wa. Kọ. Ore. Bohin. Viva. Ẹ o. U mu evbare. Ẹ o, ẹse. Ena ya. Ejimi. Uwẹ ẹse o. Uwẹ ẹse. Ready? Ọkhan mwẹ tọmata. Ẹ ma gu ya le vbe na. Uwẹ so wọn yọ. Ẹ vbe Nigeria vbe a, ẹ rhie vbe ya le evbare, vbene egbe ye rrie ẹkotọ ni. Egbọn ata nọ, ena ya si ena ta ẹghẹ ni wẹ, I gualọ okhuo ne ọ ye vbene u ye. Wẹ ne ọ sunu. Dai. Dai. Ọ miẹn igho na, ye ba igho. Ọtẹn mwẹ rhie nuẹn, miẹn vbe ọtẹn mwẹ vbe hia. Sokpan, evbare nana, ọna evbare ne a re vbe ẹdẹ ọkpa. Ọna evbare ne a re, ne a ho na si a re. Iro ne iran rhie evbare na ghi da. Wa i lo ma sẹtin mu rre, mu ne owẹ mu rre. Do wẹ ma sẹtin rre, mẹ a rhie owa do re. Ẹ i tẹte ma. Ọtuẹn gha rrie, ọvbokhan ọtuẹn ne ọdiọn ẹre khin. Ọtuẹn gha rrie ighe evbare mẹ. Ya imẹ te iran rhie guẹ vbe uwẹ ẹre. Ẹo, ẹ ma vberriọ, arhuẹn ọkpa gha rrie igho rre ne ẹvbo ya le evbare. Ẹ ma, ọnii ọ si ẹmwẹ na rriọ na ne uwẹ, ne I ya support. Sokpan ẹgie ọtẹn mwẹ wẹ emwi igho nuẹn. Ọ ma, wẹ sẹ. Ọ, ne I ye yo. Ọ ya na rhiẹnrhiẹn, vbene evba na wa rhiẹnrhiẹn. Vbe ya yi vbene uwẹ ya vbe ya rhiẹnrhiẹn. Ya wa rhiẹnrhiẹn. Ohan, ne I zẹ yọ nọ. Nẹ o. Ya. Vbọ sunu? Ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ i mu lẹ rre. De te ọ gha mu wẹ, wẹ tobọ mwẹ zẹ. Ẹ o na. Ọ tobọ wẹ zẹ mẹ zẹ yọ nọkpa nọ na. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ khin, ọvbokhan mwẹ khin. Ọvbokhan mwẹ khin. Miẹn mwẹ, a lele ọvbokhan ọtẹn mwẹ khin, ọvbokhan mwẹ khin. Miẹn mwẹ. Yo. Ọrẹrẹ. Ne I ye rhie ọkpa ba ẹre. Eh? Iye. Iye rhie ọnọ vuọn wẹ ko, iye. Eh? Rhie ọnọ vuọn wẹ ko, iye. Gue, ọma ne imẹ yọ na yọ. Ọvbokhan mwẹ, ọmọ te unu ma wẹ wo wa. Gia la owa ne ima wẹ. Ọna. Gia la owa, a sunu wa ya gie ma wẹ. Eni mu evbare. Hian. Iye, imina mẹ ye na, imina mẹ gha ye. Ẹ o, I khian o, imina mẹ gha ye a. Osagie, ọtiẹn ọdafẹn mẹ ne kherhe, ighẹ ọ gu imẹ ru emwi ọdọ vba mwẹ. Iye, ọni wa gbe mwẹ, ọni wa gbe mwẹ. Imina mẹ gha ye ma. Ẹ o, ẹ i mina, ẹ i mina. Iye do. Ehọ ma ẹhọn ne ọ họn na. Ehọ ma ẹhọn ne ọ họn na. Ya ya ta ẹre. Vbe imẹ ghẹ ya tọ na ẹre, I wo Osagie, ọtiẹn awa mwẹ ne kherhe, ighẹ ọ mwẹ emwi ne ọ gu imẹ ru. Ya ya ta ẹre, ya ya ta ẹre. Iwi, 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 erriọ agbọn ye a? Ọ gha bọ kue na khin. Ọdafẹn mwẹ rre owa. Ọtiọnrẹn. Ma vbe na ru emwi ọdọ vba mwẹ. Iye, iye. Ena i miẹn ehọ ne ọ họn ẹn. Ena i miẹn ehọ ne ọ họn ẹn, yeye. Da ne iran ta ma, vbe a ya ta ẹre? Vbe a ya ta ẹre? Ọdọ ne ọ rhie imẹ ye owa. Awa. Awa. Iye, iye, iye. Vbe a ya ta ẹre? Iye do. No. Kaba. Baba wa. Tọmọ sa. Kaba. Tọmọ baba. Erha na hin. Erha na hin. Baba dọmọ sa. Ọtẹn mwẹ kọ. Kọ ọtẹn mwẹ. Kaba. Ọbokhian. Baba, baba, ọ ma rẹn mwẹ. Okay. Bẹbẹ ne ọ si ovbi wẹ. Osague ne ọ rre ẹvbo ebo vbe odọ nii. Gberra, lare, lare, do, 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 ta. Dọmọ baba. Okpia ẹkpẹn. Dọmọ baba. Kuyọ, kuyọ. Dọmọ sa. Iyẹn wo. Egbe wa rran kakabọ. Egbe rran kakabọ. Egbe wa rran. Kakabọ, kakabọ. Kọ ọtẹn mwẹ. Ivbe eso ni do vbe Nigeria. I na wẹ ne I wa vbe van to ruẹ. E mama wẹ, mama ẹre wa. Ẹ o, ọ wa ladian ban. Wẹ khian ye ovbi ugbo ne I gualọ evbare ne ima re vbe ota na. Oh, very important, very, very important. Very, very important. So, dọmọ sa. Iyo. Ẹmwẹ eso ni do ru, ma wẹ ne I si emwa na baba, and levba sẹ evba, ẹmwẹ ovbi uwa. Ọ vbe ya mwẹ rre. Ọmọ ni, ah, ọmọ ni, ọmọ uyinmwẹ egbe. Uwa gele dia koko. So, ẹ i re ne I do tama wẹ baba, ẹ i mwẹ vbene ẹ ye. Wẹ sẹ, Messi, ẹ wẹ vbe khin, avbe koko wẹ sẹ. Ọ zẹ ne uwẹ na, ne u na rre na nian, ọ na wẹ, ọ khẹke vbe ọ rhirhi a ye, ọmwa yan ne ọ yan keteko, iro ni miẹn erha vbe iye. Okay. Mẹ si wẹ vbe. Wẹ si aba. Wẹ si. Baba, ovbi uwa Osague, ọ mwẹ ebe nẹ vbe odọ ni. Ọ mwẹ ebe nẹ vbe odọ? Kakabọ. Ah, oyo Osa. Kakabọ. Ekpọnmwẹ wẹ Osanobua. Wa tọ. Osa wẹ si. Baba, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ba ya sẹ ẹvbo ebo odọ ni, ma gha dẹgbe dee. Ma wa rre na, wa do wẹ the normal thing. Wa do wẹ the right thing. Ah, kakabọ na, baba. Ọmọ ni ma, ọ ma gbe ne imẹ a sia nọ vbe na. Afianma vbe rrọọ ni. Tọ baba. A biẹ ọmọ rhiọn mwẹ. Okay. Sokpan ọ gha gha bu ẹghẹ ne uwa ya ru ne uwa ru nene emwi, wa i khẹrẹ khama mwẹ, imẹ vbe khama egbe mẹ ya ye otọ. Mẹ khian tobọ mwẹ tie wẹ, baba. Mẹ khian tobọ mwẹ tie wẹ. Ẹ wa fo. Dọmọ baba. Ọ ke da mwẹ ghi ye ẹre owa. Vbe ya dẹgbe rre do miẹn sha. Okay. Ya dẹgbe ikekpa, ya dẹgbe rre do miẹn. So, I wẹ ne I vant to wẹ vbe dian, ya sẹ eke ne a vbe si mwẹ ye community nọkpa. Okay. Dọmọ baba. Ike, baba na la ọna, a ma miẹn ọna na fẹ kue. Ẹ o, kpagbe, kpagbe. A lu ọmwa lu ighẹ yi. Dọmọ baba. A lu ọmwa lu ighẹ yi. Dọmọ. Wẹ sẹ. Dọmọ baba. Osanobua fian gbe uẹ. Baba, emwi ọkpa rre evba na keep ẹ. Ọ rre na. Emwi ọkpa rre evba ni. A vbiẹ na. Ovbi mwẹ tua tọ. Isẹ. Wa gbe. Isẹ. Ne a mu ama ruẹn egbe. Isẹ. Ne ọ deghẹ eke i khiẹ vbe ye uhunmwu. Isẹ, isẹ. Ne ọ deghẹ obọ siẹn oro, ẹ ghi ya siẹn. Isẹ, isẹ. Ọmọ a kha nunu. Isẹ. Ekia ọ kha nunu. Isẹ, isẹ. Isẹ. Baba wẹ sẹ. Dọmọ baba. Dọmọ. Ne I bu ya sẹ odọ ni, mẹ te ya ne wẹ imẹ dee. La u ti kpa. Dọlegbe sẹ dian. Kakabọ, kakabọ. Ya sẹ dian, ya do miẹn mama. Ma vbe gualọ emwi kherhe vbe rhie gie ovbi ima. Oghe, oghe. Ovbi irẹn wẹ, a gele sẹ ovbi ra. Wẹ sẹ. Oghe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Dọmọ sa. Wa ko. Dọmọ. Kaba. Wa u. U do miẹn mwẹ o. Okay, kaba. Make na rhie ighe ka nuẹn. Kaba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ sa. Wa ko. Yare o. Egbe fuẹre. Ọmọ rẹ, asuasua ẹre wa rre nẹ na wẹ, ọna okhuo. Ewo. Ah. Ovbi iye mwẹ, I rre. Emwi ne ọ ya mwẹ sẹ mwa vbe ẹdẹ nẹ na. I do ghe ya fẹfẹfẹ vbe ẹvbo na. I ma miẹn ọmwa tuẹ ma. Ẹ na wẹ, wẹ na kpa ovbi erha vbe iye ne imẹ mwẹ, ne I gha dee ne I do tuẹ ma ruẹn. Vbọna khin, baba? Ẹdo wẹ okhuo, ọ te sẹ wẹ ọdafẹn irẹn mu irẹn ye ẹvbo uwa. Banbanna nian, mẹ ọ ghi sẹ wẹ ọvbokhan imẹ mu imẹ vbe ye ẹvbo uwa. Vbe a ta na, uki eva kpalaka. Uki eva o, ẹ wa ye na. Ne ọ ghi mẹ, ne ọ ghi lovbiẹ ke mẹ sẹ, ne ọ ghi ku mẹ sẹ vbe ovbe. I gha tie ẹre, ọ suẹn ya fi eke ughughan. I gha tie ẹre, ọ wẹ erriọ obọ khia rẹn, I gha tie ẹre, ọ wẹ erriọ owẹ khia rẹn, I gha tie ẹre, ọ wẹ ẹdẹdẹ a mu nẹ, ne gie ẹdẹ mu nẹ. Ẹdẹ a mu nẹ, ọ wẹ ghẹ owiẹ fi o. Ẹ na wẹ, I ra tama ruẹn ne u lahọ ọtẹn mwẹ. Gu mwẹ nọ rẹn. Uki eva. Uki eva. Uki eva va. Uki eva kẹkan. Uki eva, ah? Wa ta na. Ah, uki eva kẹkan. Unu ẹghẹ ye ne ọ ghi mẹ ya kpa wa rre. Ọni u wẹ. Uki eva na. Wẹ a guan unu na. De ọ khia wẹ, ẹ khia mẹ. Ẹ khia mẹ. Epa, kabọ ruẹ dinmwi ghe khọ ruẹ ghe. Wa ruẹ. Ma ya ye emwi rhọkpa rrọọ vberriọ. Do ọmwẹ ne ọ nọ ruẹ ne u ma rhie nẹ. Ọmwẹ ne ọ si ma, epa, kabọ ruẹ, ẹdẹ ne emwi ni suẹn, ẹdẹ ne ọ suẹn ni. Wẹ ọ sunu vbe ẹdọdẹ ne ọ nọ ruẹ. I ma ya yi wẹ emwi rrọọ, a miẹn emwi ọkpa nọ nẹ, ma ma gu idẹ, a miẹn emwi ọkpa ne ọ nọ mwẹ ni ru nẹ. Sokpan ma wẹ de ẹghẹ ne I ma vbe ya mwẹ ọnọmwẹ emwi, I na wẹ I gha mwẹ gha wẹ ọ fo. Eni ya ọ ye mẹ rre na ọtẹn mwẹ. Wẹ lahọ wọwọ, mẹ ghi mu na na ye uwẹ obọ. Wẹ gu imẹ nọ rẹn emwi ne imẹ ru ẹre ne ọ sọnnọ ẹre ne ọ mu ohu ba. Good, good, good. Ọni wa, ọ wa ma vbe, ọ wa ma vbe baba ya nọ hẹn. Ah, because na ma. Ọnọ na, tọ ma. Ya nọ hẹn, enu ẹ, nọ na mu ẹ ye ghe uwu owa. Epa, since ọ ma khama wẹ, ya rẹrẹ nọ gun ẹ. La wo, nọ na ma. La. Ya nọ epa, levba sẹ evba, ọvbokhan wẹ, ọvbokhan imẹ vbe nọ. Ẹmwata ni. Ya nọ epa, ọ gun mwẹ guan. Ẹma. La, wẹ si. Ukieva kan. Ẹ tọ ni, ẹ tọ ni ẹdẹ. Ẹ khia mwẹ. Ba. Wa mẹ khọ vbe odọ. Ẹmwata. Wa lu e. Exactly. Ba. Mẹ ma, ẹni kere. Imẹ lu e. Ah, ko. Ẹ di ọ kari ọghẹdẹ. Ma miẹn vbene a tae. Wa sẹ owa, a ma vbe ọghomwẹ, ọ ke dee. Dọma vbe yayi, ya rre do khama wẹ ọghomwẹ ọ ke a. Ya tama emwi rhọkpa rre evba. Ẹ vbe suspect emwi rhọkpa. Ọ ma. Tọ. Yori. Ọ ma o. Bye bye. Yo. Wẹ khian vbe zẹ kpẹ o. Tọ. Ọ i pọrọ igbele lọkọlọkọ. Osa, ọbokhian, erha uwẹ mose a? Kọ vbe mwẹ, erha ọvbokhan vbe mose, wa vbe wa mose ma egbe ghe. Osa, Osa wẹ ne ọ ye. Wa ye na vbe ọtẹn. Yọ kẹkẹ. Kọ vbe mwẹ, ọbokhian. Kọ vbe mwẹ, odọ ni a ye hẹ. Odọ ni ma ye. Erha ima khama mwẹ dẹrẹ wẹ u rre. Na wa da mwẹ ne ima na miẹn ruẹ. Okay. Ọ. Itama vbe a vbe dẹ gbe. Rriọ khare, rriọ khare. Ọ. Kọ vbe mwẹ. Emwi ne I tie ruẹ ba vbe mwẹ. I wẹ ogiọnmwẹ mwẹ ne erha ima tama ima vbe uwa dodo. I ma rẹn ẹvbo ne uwa re ruẹ. Rhunmwuda, a ma mu igho ye ima. Okay. Ọ khẹke ne a miẹn wẹ, ohan wẹ hanmwa nẹ, a ọ biẹ nẹ, wa ke do do gie mwẹ. Rhunmwuda, a ma mu igho ye ima uhunmwu. A ma mu igho ye ima uhunmwu, wa mẹ tin wẹ ọghe uwa. Iye, ọghe nu ta na, wẹ te u ma te ta ẹse, uwa kakabọ ta ẹse. Ima, afianma i rrọọ ni na, deghẹ ọna, wa ka wẹ owa ni na. Ẹ i rhie gualọ yi. Ọ gha ghi hanmwa, ọ na ghi biẹ nẹ, wa ke do wẹ, rhie wa gualọ yi. Ọghọ ni vbọ? Okay. Ọnii ọ khian na ma, ọ vbe fo uwa egbe rre, ọ vbe fo ima egbe rre. Ọnii ọ ma nian. Afianma i rrọọ ye wọ biẹ ọmọ, but ọkpa vbọ, ebe ne ọ wan, ọ vbe ta ẹse vberriọ ni wẹ, okpia gha sẹ nẹ ne ọ rhie okhuo. U na ghẹ emwi gue ruẹ ne a ya sẹtin koko ọmọ koko amwẹ, u sẹtin bu emwi biẹ ne uwa wẹ emwi ne ọ khẹke, ne u rhie ọvbokhan ruẹ la owa. Ẹmwata vbe nọ vbene u tae ni. Sokpan ne ima ye na, ọna ọghe ebe ne ọ wan rẹn. Mẹ ne imẹ wa gualọ vbọ wẹ, mẹ ho ne ọ biẹ mẹ bẹghe ọmọ. Ọ ghi hanmwa, ọ ghi biẹ mẹ bẹghe ọmọ ni, wa ke do dugie ọnrẹn ni. Rhunmwuda, eso rrọọ, iran gha dugie ọnrẹn ni, a gha wẹ na do biẹ, a do a gualọ ọmọ. Han, ọ do khin na gha na do a rhie ẹre kpa. Osanobua ne gie ima rhie ẹre kpa, mẹ rhie ẹre kpa. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. A miẹn erha wa bẹghe ọmọ ni nẹ, a do dugie ọnrẹn. Hẹn, emwi hia wa de yọ. Iran ma sẹ vbe. Vbene u vbe tae na, uviẹn ọre u gbe yi. So, I khian sẹtin ma ruẹ mwẹ. Iran vbene u tae. Ya vbe gie ovbi ruẹ rẹn, Osa yan ẹtin. Erriọ nọ. Kẹghẹkẹghẹ ne Osanobua ya rhie ọmọ rre, ma miẹn biẹ, ma do wẹ vbene u khare. So, ma rrọọ nẹ, ma rrọọ nẹ, ma te wẹ ma wa wẹ ne the family wa rẹn ghe yes, a wẹ emwi ne ọ khẹke nẹ. But vbene u vbe tae na, ọ vbe ma. Vbene uwẹ wa rre na vbe mẹ, mẹ rẹn wẹ nẹ. Ahọn ma ma sa ahọn bẹlẹ. Mẹ rẹn wẹ nẹ. Ẹhẹn, vbene mẹ wa rẹn wẹ na nia, ọghọ ne ọ gha ebiebi, te imẹ tin, imẹ sẹtin kha wu wẹ na khin. Vbene uwa wẹ o, wa ma he wẹ o, mẹ rhie obọ yọ nẹ. Ẹgbẹ rhie obọ yọ, ọdafẹn mwẹ rhie obọ yọ, enikaro vbe rhie obọ yọ. Okay, vbene u ta na, ọgba nọ yan nẹ. Vbene u ta na, ọ wa kakabọ ma. Ne imẹ wa, e point ne imẹ wa kakabọ wa rrie vbọ, ọghọ ni nọ na wẹ emwa eso a wẹ marriage nẹ, iran i miẹn ọmọ biẹ. A do gha gualọ. Ẹmwata wa gele, ẹ wa gele nọ. But sokpan ọkpa vbọ, ye wọ khian gu ima tama baba. Ii, ẹgbokhuo. Ya tama ẹn, mẹ ka vbe tama irẹn nẹ. Sokpan ya dẹgbe tama ẹn nẹ, wẹ I miẹn ọẹn nẹ, da, ghe ne uwa ghi ta. Okay, okay, no problem. Okay, imẹ te zẹgiẹ wẹ ne I ya ru emwi vbe uwu etan vbe odọ ni ke wẹ ne I sẹ ọmọ ne ogie. So ne I wa zẹgiẹ. Ẹse mwẹ, ọbokhian. Ye na la ọna yọ na ya. Wẹ sẹ mwẹ, wẹ sẹ kpaegbe, kpaegbe mwẹ. Kpaegbe ọmọ ne ogie. Wẹ sẹ Sadeba wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ee, ọ mwẹ. Mẹ zẹgiẹ rhulẹ sẹ odọ ni. Ọ ma. Ọ ma vbe mwẹ. Ọe. Ọ ma wa ẹko. To baba mẹ o. Ee. Ọe. Wa sẹ odọ wo mwẹ do. Okay. Kọ, wa ẹgui o. Ọe. Ọ vbe mwẹ, jari jari. O. Kọ. Wa mu igho yọ, wa do du giẹn mwẹ, ẹghẹ na do wẹ mẹ do ọghe mẹ. Ma Osagie, ma khian khian ẹghẹ ni. Ọ ghe odọ, ẹ sunu, wa wẹ. Wa wẹ ye ma wẹ ne uwa rọnmwẹ egbe, wa ya rọnmwẹ egbe, sokpan ugiẹn mwẹ ne a do ẹvbo Ẹdo na. Ha! Iran fian ma te fian mwẹ kẹdẹrriọ a dee na, wa khian khian ẹre na. Wa khian khian ẹre. Ha! Jare. O. O. Ha! Wa mu igho yọ, wa do du giẹn mwẹ, ẹghẹ na do wẹ mẹ do ọghe mẹ. Ma Osagie, ma khian khian ẹghẹ ni. Ọ ghe odọ, ẹ sunu, wa wẹ. Wa wẹ ye ma wẹ ne uwa rọnmwẹ egbe, wa ya rọnmwẹ egbe, sokpan ugiẹn mwẹ ne a do ẹvbo Ẹdo na. Ha! Iran fian ma te fian mwẹ kẹdẹrriọ a dee na, wa khian khian ẹre na. Wa khian khian ẹre. Ha! Pardon, mẹ ogie na tie mwẹ. Iyo, Osagie. Emwi lọghọ mwẹ sẹ egbe. Ọ gu ẹre nian wẹ emwi ne I tie ruẹ ba, emwi ne ọ mu ọvbokhan mwẹ ru, I họn ẹn nẹ. I họn ẹn nẹ. Epa, ọ tama wẹ nẹ. Eya. Wa yerre nian wẹ, ke obọ ne I ya rhie ọvbokhan mwẹ na ke ẹghẹ ne I ya dee, imẹ mu igho yọ uhunmwu. Ọsẹ, ọsẹ ne ọ mu oyi. Ẹ, ọ mu oyi. Banbanna nian, mẹ mu egbe nẹ, I khẹ ya ruẹ. Good. Wa ghee, do vbe igbo nọ, ọmwa ne ọ mu igho yọ uhunmwu, ọ yan mọ. Ọ yan mọ. Osanobua na gia miẹn emwi ọkpa sunu ban. Ẹhẹn. Wẹ vberriọ. Ẹhẹn. So, ọ ya. Mẹ te vbe tie irẹn, I na vbe gu ẹre guan. Ọ ma miẹn emwi ọkpa tama mwẹ vbe ru irẹn. So, a ghi miẹn otọ ẹnẹ na wẹ, igho na ma mu yọ uhunmwu nọ. Palawo, dẹdẹ na hẹn ya suẹn na. Ma vbe khian i tota tọ ni. Okay. Ma gha ta nẹ, ma gha gie ẹre ya rẹn. Good. Sokpan ẹ i re odẹ ne irẹn mu ẹre la ni, ọ la wẹ. Ọ tama mwẹ wẹ, gie emwi ọkpa ne ọ khẹke ne u ma ru. Mẹ rẹn. Ẹ rẹn na wa ghi wa. Ne u na gua mu o. Dọmọ sa. Wẹ sẹ. Ah, okay, va. Ẹ i wẹ ne I tama wẹ, ọ vbe rrọọ. Ọma. Wẹ sẹ. Ọma, gie obọ kẹ baba. Gie obọ kẹ baba. Ẹ, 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 ẹ. Are ẹ do si mwẹ gua. Oko mẹ, na yo wẹ ma otọ. Ọ na khuẹn kene uwẹ do. Ha? U gia ru na? Yao. U na ya khama ọtuẹn, ọdafẹn mwẹ. U na ya khama wẹ, ọ khẹ ọdafẹn mwẹ do khama mwẹ wẹ, ima khian do gie ọmwẹ. U na kue yọ. Ẹhẹn na. Ẹhẹn na. Ẹhẹn na, I kue yọ. O, ẹ werriegbe o, ẹ. Werriegbe o, ẹ ye. Ọ vbe de nọ hin. Ọ vbe iran mu igho yọ. Werriegbe o, ẹ sẹ. Yeah, ọ vbe iran mu igho yọ. Emwi esi nọ na, emwi ne ọ ma nọ na. Sa. Yes na. Emwi ne ọ ma, wẹ ma vbe ru ẹ, wẹ ma vbe ru iyo. Ha? Wẹ ma rẹn wẹ ọdafẹn mẹ gha rre, ọ na do gele do mu igho yi mẹ uhunmwu nẹ. Ikun ne ima rẹn wẹ gba ku. Uwu ẹmwata na. Iran gele wẹ ẹwaẹn ye ukọnmwẹ. Kai, kai, kai. U miẹn emwi ne I te wa mianmian. Dobọ rre ma sọn. Marriage ni, I khuan. Ẹdẹ egbe sunu. Ọ gha mu igho yọ uhunmwu nian. Ẹghẹ ni, Kiriri. Ọ wa fo. Ọ ghi rẹn ma na mu igho na, ọ si ẹmwẹ na. Ọ si ẹmwẹ na ẹtin wẹ. Mẹ ne ọ tama ẹn wẹ ghi rhie okhuo, I ghi mwẹ emwi ye okhuo. A wẹ ne imẹ dẹghe, ẹ na vbe ghi rhie okhuo. Ena o, ma ẹvbo khian ye emwi na. Wẹ a khama irẹn ẹdẹ ne ọ rre do nọ wẹ wẹ wa khian yi wẹ dede ne uwa i mu ẹre ye, tama ẹn wẹ u ma ru marriage. Iran vbe rre do gu mwẹ guan, iran vbe advice zẹ vbene ọ khẹke. A ma vberriọ. Erriọ uviẹn. Ne ọ họn vbe tie ọvbokhan mwẹ nian. Ọ gele aro ne u na vbe họn ọtẹn mwẹ. Ẹ na tie wẹ. Erriọ gọ. Ọ ma mẹ vbe lalọ. Ẹ, a vbe ta. A yọ khuẹ, a mu khuẹ, ọ ma wọ khuọ kọn mwẹ. Ọ ma wọ khuọ kọn mwẹ, ye, ye. Ọ ma wọ khuọ kọn mwẹ. Ayi la wa, ẹro wa. Ẹghẹkẹghẹ, ẹgbẹgbẹ. Ya biẹ wa. Baba. Ọna, go to the bed. Gbe nọkpa. Yeah, a ye owa ọkpa mudia, ọ wẹ eva nọ. A wa da. Erriọ emwi ọ ma suggestion. Wọn ne ọ si ẹre na vbene u ka wọn na. Ọna, go to the bed. Ọnọna, ọ na ya tie tiri tiri eha. Ma miẹn, wa ya viẹ eha nọ. Sanuda, Sanuda. Ọ tiọ. Gọgọ. Lazo. Okhuo khin. Ọna ya kha mwẹ wẹ, a vbe dafọn mwẹ nọ, rẹn due na, ẹ miẹn obọ. Ẹ miẹn obọ ya due na, dafọn mwẹ. Owiẹ ẹdẹ egbe ọghe, ọ la ugbo, ọ ke ya rre ẹdẹ mu nẹ. Erha Umoyi ọ i ku ikhu irẹn hin ugbo rre. Erha Umoyi ọ i ku ikhu ẹre hin ugbo rre ne ọ die owa. Ọ khian wẹ egbe na, ọ ya de coke gie irẹn, mineral ni. E coke. Ọ gha wọn, ọ i ke wọn ugbo gie eva. Ọ vbe rre. Okpia wa wọn coke. A vbe sẹ bed, ẹkun tubu, ẹkun ọ. Ah! Ọtẹn mwẹ ni, erriọ wa ye tẹlẹtẹlẹ wa dee, ugbo ni hin vbe agbọn. Ọ ye ugbo, ye ugbo, ye ugbo, wẹ ma miẹn vbene ọ dọn ẹe. Vbene Osague ne ọmọ ne ọmọ rhie igho gie sẹ, ẹ die owa ya, ẹ die odẹ ya, ẹ miẹn ẹghẹ ne ọ ya hẹ wẹ, ẹ miẹn ẹghẹ ne Osague ne ọ hẹ wẹ ne ọ wẹ irẹn hẹ wẹ nọ. Ọ i kaka ne ọ ya ye ugbo. Egbe uwẹ vbe wẹ mẹ, wẹ na dẹghe okpia vbe mẹ ye vbe ẹvbo na, u ma lele mwẹ, u na wẹ ọtẹn mwẹ na ko ni, ọ khian ya lele. Ẹmwẹ, arọ ọvbokhan rinmwian ye. Uta nẹ. Da. Arọ ọvbokhan rinmwian ye. Ye, yo. Emwi eke na tiri nẹ tẹ ni. Ya rre nọ ẹna, wẹ a vbe hẹn wẹ emwi ọ dekun wẹ. Ọga. Yo, ni guẹ yo. Ọ ye saba ẹ. Ọmọ, gala. Ọmọ, idi. Tore, na yu owa, na ya wẹ fo. Ẹgozo, kọ, yo bọrọ yo wẹ. Muẹn, muẹn ne u gia khian. Ọkọ, muẹn. Epa dọmọ. Ee, dọmọ sir. Dọmọ baba. Ọ wa gbọ ẹdẹ. Ọmọ bẹlẹ, ọ wo nẹ. Ọ wa wo. Epa wa ka sọ ẹdẹ na ẹdẹ. Iyoro ni ma zẹ. Ẹ wa ta. Iyoro. Ẹ, ọma. Ya gbera ye ija. I do vbiẹ. Na yo na do ho yo na sẹ. Na wẹ, gie ọnrẹn ne uwa do na. Ọ ma gba, ọ ma khẹke ne u wẹ, na isẹ. Odẹ ẹvbo ne u na kha vberriọ? Wa miẹn wẹ ẹ i igho ni kherhe a ya wẹ marriage. Usugu igho ẹ i mu. I do ghẹ, wa lẹ ẹvbo na ya fẹ ne emwa owa vbe Ẹdo. Kọkpa. Mẹ tobọ imẹ ne ọ vbe gu wẹ guan na, mẹ vbe zẹ ẹvbo iro, mẹ a vbe ya do otọ vbe Ẹdo ne I rhie owa kherhe ọkpa yọ. Emwi na wẹ, igho ne ọ te imẹ wa ya ru marriage na, ọ wa ya deba mwẹ vbe owa vbe Ẹdo. Ọ ma sẹ, a rhie ba ya ru marriage. A i mẹ na wẹ baba, la wowo, e marriage ẹ la. Ka bọ owa nẹ, u ke ru marriage. Na i miẹn wẹ Ẹdo ọ wẹ hẹn ne ya ru marriage ẹ i gue. Ne a ya gu rre baba. Ẹmwata ne uwẹ mwẹ wẹ tama imẹ na. A wẹ ne a gele do ghẹ ẹre. Emwa ya fẹ vbe ẹvbo ima na, eya mwẹ owa vbe Ẹdo. Kakabọ, kakabọ. Ke ne ọ gbe ugbo vbe amwẹ o, ke ne ọ ma gbe ugbo vbe amwẹ o, eya mwẹ owa vbe Ẹdo. Exactly. Mẹ vbe vbiẹ rriọ rre ẹdẹ ọkpa ne imẹ zio wẹ ọ khẹke ne I gha mwẹ owa vbe Ẹdo. Ọ wa khẹke baba. Bẹghe. Uwẹ vbe gẹdẹgbẹ wẹ ta na. Iyo ne ọ ma nọ. I ya ya dobọ ẹre. Good. Ne a ka wọ ni. Kakabọ sir, ọ khẹke ne u ka wa bọ owa nẹ, u ke do mu igho ye vbe ọ miẹn. Erriọ wẹ. Marriage vbe la. Ẹ la. But owa, wẹ bọ owa nẹ, a na ya gbe canopy ye owa nẹ. Ẹtin dẹgbe arọ. Ẹ la ẹgẹ kpẹgbe yo na. Wẹ wa ta na, mẹ wa ye obọ yọ. A dobọ marriage ye ni. A wa dobọ ẹre yi nẹ. Rhunmwuda mẹ a ye Ẹdo vbe ne hẹn na kpẹgbe na. I ho ne u lele emwi iran khian, ne a ya gualọ community ne ọ ma, ne a wa, ne a ya dẹ. Ọ ma vberriọ. Ẹzẹ a sẹ ne a gba ju, ne a gualọ dẹ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Dọmọ. Wẹ sẹ. Ọghẹdẹ na. Ọ wo. Ẹgbẹn i vbe rre nẹ baba, ne I guẹ. Wẹ sẹ. Ne I guẹ fian. Gbẹ rre nẹ, ne uwẹ vbe ye wa rrie owa. Vbọ khan, vbọ khin? Ọna ne uwẹ na wa rre vbe ota na, a de emwi ya ma. Iran ma sẹ. Ẹ, ọtuẹn wa kugbo rre ban. Ẹ na ba wa mu ẹzọ rre. Ọ na wa gbe ẹzọ nii. Ọ na wẹ ne irẹn ba fi mwẹ emwi. Ẹ na wa rhie uhunmwu kpọnmwẹ uhunmwu keke evba. Ẹ na wa lẹ. Rhunmwuda, te imẹ wẹ ne imẹ ba wa ruẹ. Rhunmwuda ne ima rẹn ya rẹn egbe. Ima i vbiẹ emwa. Ọ ya mwẹ wẹ ne a dee, I do vbiẹ emwa na nẹ ẹdẹgbe. Ẹdẹ gha ghi gbe rriọ, mẹ i sẹ owa, mẹ gha mẹ odọ wẹ mẹ, mẹ gha. Kai! Ai! Gele! Akamaya! Da ọtuẹn ni, ẹ i hia. Akama! Ọ ma rẹn value mwẹ. Oh God, u mẹ wan hin. Ah! Kaba, ah, wẹ, igbe iwinna mẹ vbe sẹtin vbe ru hẹ. Ẹwaẹn gue wẹ. Ẹdẹ vbe gbe ban na, I ku rhie obọ, I rhie gie ọtẹn mwẹ. Mẹ vbe a gu irẹn gu wẹ, vbe ọ khian gu tu fi ruẹ emwi. Then mẹ na ghi mwẹ owa, vbe ọ te khu ruẹ la. Wẹ sẹ, ne do kpẹgbe. Ne wo nẹ, na zẹgiẹ wa la gha. Then a vbe rhulẹ la gha ba. I ya dobọ vbe owa wẹ, ọ tie ọdafẹn ọmọ khin. Ọ khin. Ẹ? Iran vbe ba mi ro vberriọ ni. Ẹ, wẹ gba nu ẹ. Ẹ vbe nọ, tode na tode o. Baba dọmọ sir. Oi. Baba dọmọ. Yeah, my brother. Ẹ titi wọ wa mwẹ. Baba dọmọ. Baba, emwi ne ọ yi ima sẹ edian vbe nana. Ovbi uwa Osague, ọ wa mwa nẹ. Ah, ovbi Osanobua, ikpọnmwẹ Osa. And, baba, wẹ sẹ. Almost 2 months now. Okay. Arriọba kha vbe ẹvbo ebo wẹẹ, vbene ima ma na rhie ebe ma ya do ugie ọnrẹn rre, a i sẹtin rhie iwinna nẹ. Vbe ima ya miẹn ebe ni hẹ, uwa vbe iye, wa ma he ru owa. U ghe ghe ọ ye kpẹ. So ne mẹ ke na kpẹ egbe baba, mẹ na zẹ vbe iyo, mẹ a rhie 500,000 naira ne uwa, ne uwa eva ya zẹ gie uwa owa, at least ma ke wẹ ọre ma. And 2 months ẹ ya rhie ima vbe ẹvbo ebo vbe odọ ni. Agbọn a ma ọrhuan mwẹ. Isẹ, isẹ. Ivbi kemwi ne u rhie obọ yi ne ọ ma ya dọgban yan gban nọ. Isẹ, isẹ. Da wa wẹ emwa agbọn ruẹ. Isẹ, isẹ. Wa bẹghe nian, Ẹdo wẹ a gha biẹ ọmọ, ọmọ ghi vbe biẹ ọmwa. Kakabọ. Kakabọ kpọn uwa, ne a na miẹn wẹẹ emwi ne ima ma sẹtin ru ke ẹkpo rre gha dee, wa do mu esọn na nian, a do mu ẹkpa ima. U ye fo vbe egbe uẹ. Isẹ, isẹ. Wẹ sẹ. Ka baba, wẹ sẹ baba. Iye, wẹ dẹ ẹmwẹ ne u ta ye. I guan ye ovbi mwẹ, mẹ vbe erha ghi guan nẹ, de ne imẹ khian ghi ta. Wa vbe ghe uwa vbe rhie igho rre ma ya do gie ọmwa ọghọghọ nọ nian. Ma vbe emwi ne ọ vbe, ma ma sẹtin vbe ru ẹkẹghẹ ra dee, ma vbe emwi ne ọ vbe rhie igho ne ima ma ya do. Oghọghọ vbe nọ. Ẹse. Wa dọmọ sa. Iyọ ma bọ elọ. Baba, vbene a na miẹn wẹẹ, igho ready nẹ, ne a la ọna zẹ gie fix the date. Ọ ghẹ giẹgiẹ mẹ wa gualọ ẹre, ne ima miẹn eke na dẹgbe. At least ọ gha sẹ iwinna ne eba na, obọ na gha rrie, obọ na rrie, ọ vbe ya easy. Yes, you're right. Awẹ, iya, ẹko lọghọ a. Ọ ye iwinna gaba nẹ. Wẹ so mwẹ. Ẹkhian kpẹgbe, mẹ gha ru, I ya miẹn ẹgbẹe ọre, I wẹ ne iran rhie list mẹ. Very important. Ma kevbe ni kpa, ma bu ẹdẹ. Ẹkhian kpẹgbe. Dọmọ sa, wẹ sẹ. Ọni abiẹ ma vberriọ. It's okay, my darling. Wẹ sẹ. Dọmọ sa, dọmọ. Sague nọmọ nọmọ. Baba. Egbe ye na ye ukpogho lọ. Ẹvbo banana, a bo lẹ a ke rhie ẹre ibobo. Kọ baba. Baba. Okode. Okode. Ovbi mwẹ, iran vbe ọdafẹn mwẹ, iran ke ẹvbo ebo rre. Iran wẹ iran do du ugie mwẹ. Iran rhie igho ne owa mwẹ nẹ. Ugie mwẹ? Wẹ khama mẹ sẹ vberriọ wẹ ọmọ na biẹ nẹ, I gha mu igho ye ohun, ọ ghi biẹ nẹ. Ma biẹ ọmwa. Osague ọmwa, iran vbe ta ẹse rriọ wẹ, you know say iran na dee do du ugie mwẹ na, iran wẹ ọmọ na biẹ nẹ, ne iran wẹ ma, ọmọ na wẹ marriage nẹ, ne iran du ugie mwẹ nẹ, ẹmi iwinna vbe ẹvbo ebo. Ọ ye iran dee na ne iran do wẹ. Ena ma. Ọna ẹ te sunu. Sagie, ẹ ne uwẹ fi eghunmwu ye emwa na na. Vbene imẹ gu uwẹ guan na, ọ rhie igho ne ọdafẹn mwẹ ne ima kha ya ru ọghe ima. Ọ rhie igho ne ọdafẹn ne uwa vbe ya ru ọghe. That's igho ni gu ọtẹn mwẹ vbe owa nẹ. Ne imẹ ta na, vbe ọ ghi ma wẹ khian gha ye, I te wẹ mwẹ wẹ, Sagie. Ẹghẹ ne ọ ghi ma vbe wẹ ghi ẹtin sunu. Ẹ ma fian ma. Evbare na, emi a rhie sota. Ugie mwẹ na, ọ wa vbe ọtẹn mwẹ. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ẹ te sunu, ẹ te sunu. Wẹ wẹ, ma vbe wẹ, iran gha du ugie mwẹ nẹ, ma ọdafẹn mwẹ na du ugie mwẹ nẹ. Ma vbe wẹ sẹtin ghi ko. Mẹ wẹ sẹtin ghi ku, rhunmwuda, iran Ẹdo tae wẹ, okhuo ke okhuo ne ọ ghi rọnmwẹ ọdọ nẹ, ne a ghi mu igho yọ, ne ọ na fi owẹ ye oha. Okhuo ni ọ khian ye uhunmwu sẹ efa yọ. Zingbe, u ma, u fi owẹ ye oha. Ọmwa ne a mu igho yọ uhunmwu, ọ khian fi owẹ ye oha. Ẹ ma rre Regina, a i wẹ a ma wẹ te u ya fi owẹ ye oha. Iyẹn nian o. Sẹ ne I kẹ mẹ. Gie a la owa na zẹ. O, la owa, la owa ni, ọ ghe la owa ni tẹn mwẹ, a la owa ne emwi ọ vbe a ghi vbe ru vba. I la owa. I khian do a, I sẹtin do a te ne I khian ru. Ma wẹ vbe ba emwa. A i la owa, I tama wẹ, enọ rrọmwẹ rriọ. Gie a la owa. A vbe la owa ne emwi ọ vbe a vbe ya ru. Emwi rrọọ ni a tama wẹ, u ye te ta vbe ba ẹ. Gie a la owa. Ma khian du ugie mwẹ nian, ẹ ghi gba. Ọmwa ne ọ du ugie mwẹ ọ fi owẹ ye. Imẹ khama wẹ, ẹ khian sunu, gie a la owa, la owa, mẹ a tama uwẹ, enọ rre mọ rre. Ẹko. Ẹko. Amisa, amisa, amisa. Ẹ sunu. Baba, dọmọ sir. Ọbokhian. I rre nẹ sir. Wẹ sẹ. Ma miẹn, ne a na miẹn wẹ, I gha wa tie wẹ, ukpa u ya khuọnrẹn mwẹ na. Iwẹ mwẹ wẹ yọ gbe. Wẹ sẹ, baba. Iwẹ mwẹ yọ, ẹmwẹ wẹ yọ gbe. I vbe ọtiọn vbe. Mẹ ọ tie wẹ. Emwi ne I tie wẹ ba. I wẹ ne I kakabọ kpọnmwẹ. Iro ne u gun mwẹ zẹ ne I ya do otọ ni vbe Ẹdo vbe ẹghẹ ẹkporriọ, ẹ i wẹ ne I kakabọ kpọnmwẹ yi. Odẹ ẹvbo, de te I lu igho ni ya mu igho ye ọvbokhan mwẹ ẹghẹ ni. A ma te fo nẹ. Ẹdẹ nẹ na mẹ ghẹ amwẹ otọ vbe Ẹdo. Exactly. You are not a landlord. Nian. Nian. Ovbi mẹ ọre, Ọdafẹn wẹ khian do mu igho yọ, Osague. A na do miẹn wẹ, mẹ mẹ mu igho yi iran ru, iran sẹtin ru ọghe iran ni. Ẹ iran na wẹ iran rhie 500,000 mẹ, ne imẹ ka ya mu vbe ọghe imẹ ye odẹ rre. 500,000? 500,000. A kue rhie ne imẹ nẹ sef. Ọ gu ẹre owa. Irẹn wa rẹn owa. Oh! Iye, iye. Ọ wa rẹn owa. Iye. E marriage wẹ a titi gbe. Wa ta, a khian re furufuru. Wọrọwọrọ. A khian re wọrọwọrọ. A khian re yanfu yanfu. I gha da. I gha settle down da vbe dọ. Odin rrọọ. Ya loro. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ ne u la ọtẹn mwẹ. Wẹ gu imẹ la obọ ọkpa vbe ẹgbẹe ima, ne imẹ vbe la obọ nọkpa. Ke ima ya fi uzọla eva nọ dee, a khian ya ru marriage na. I ya la. Ẹ ma ho ne ọ kpotọ gbe, igho rrọọ. Epa, mẹ loro nẹ. Obọ erha ima ne ọ rrọọ, bẹn ne ọ gberra. Mẹ wa gu wẹ do dọ ni yi. Ẹ, wẹ sẹ. Uni vbe ya sẹ ni body ni. Ekebu ne a lele, baba. Mẹ wa vbe lele ọdian khian, mẹ wa vbe lele ọdian khian. Ma, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ. Ọma, baba. Ekebu ne a lele. Wẹ sẹ. Ẹn, a te kha. Wẹ ne ọ wa ya sunu ẹre na yi. Lọnọ wẹ rẹ wa ẹvbo kuke na. Ma o. A ma he bu ẹdẹ ogie ọmwẹ. Ena rhọkpa ma sunu. Hàn? A wẹ te ọ kẹvbe wẹ ya do ogie ọmwẹ nene nian. Ẹghẹ da mwẹ. Iwinna ugie ọmwẹ wẹ ye na na do a kẹ ọ ma kẹ. A vbe ghọghọ ye mianmwẹ a. Koyọ wo, koyọ. Koyọ Osanobua. Hẹ ima họ itan na. I na wẹ a ma he bu ẹdẹ ugie ọmwẹ. Ena rhọkpa ma sunu. Do dia miẹn na ye. Do dia miẹn na ye. Gbe ya wa wọ mwẹ. Ọ fo, u ma vbe vbene ọ rre, u vbe vbene ọ ya kpa ẹre. Ọ gha fo. Koyọ. Egbe wọ mwẹ. Ẹghẹ na na susẹ, a ma biẹ ọmwa rhọkpa. Ọ khian wa suẹn rhie evba ọmọ. Ah, iran ru mwẹ gbe. Ọnise. Iran ru mwẹ gbe. Ah, iran obọ mwẹ, iran owẹ mwẹ, iran erha mwẹ, iran iye mwẹ. Ọnise. Ivbi erha mwẹ ye. Ọnise. Ọnise, okhanmwẹ ne uwa. Ọna ẹki na ye ve do. Ọnise, a fe, ewu. Emwi rhọkpa wẹ. Ọ fo. Emwi rhọkpa wẹ. Emwi wu ivbi Osa. Ovbi Osa, emwi nọ ovbi Osa ẹre. Ọ fo. Mẹmẹ. Mẹmẹ. Ko. Ọ fo. Ko nẹmẹ. U ma vbe vbene ọ rre, u vbe vbene ọ vbe ya kpa ẹre. Mama, mama, ko nẹmẹ. A ya wa surprise mẹ. Ye dede ne baba ke vbe khuẹn vbe na, na wa yan okiekie na. Iyọ ka khuọnmwi. Iyọ ka khuọnmwi. Ka khuọnmwi iran na, ka khuọnmwi ne ọ sọ na, ọ vbe fo. Ẹn? Ma vbe kpẹ ne ọ ke khuọnmwi. Ọ ka wa khuọnmwi vberriọ na? Ọ vbe khuọnmwi, ọ vbe fo. Ẹn? Vbe ọnọna ye, vbene imẹ ya ghẹ na. Ọ wa rọnmwẹ, ọ wa rọnmwẹ orhiọn ne ima mu a rrie Ẹdo. Ọ mu a rrie Ẹdo ne iran gba ọghẹ ẹse, because vbe I rre vbe ẹdẹrriọ, ẹ rhie baba gha ye na. E baba de san, ọ san di fo. Ẹn? Erriọ ye, erriọ ye. A miẹn ọmwa ọkpa na wẹ ọdọẹn, erriọ ye. Ọ fo, mẹ mwẹ orhiọn gha fo. Ghẹghẹ ne ọ wa do ya sunu na, ẹghẹ ne a ya mu emwi ye otọ na khian ru. Vbene a ya wẹ mẹ na, this so confusing. Ọ ka khuọnmwi emwi ne ọ sọ na, ọ ghi fo. Ma ke do ugie ọmwẹ, ọ fo. Ẹn? Ye wẹ chọghọ na fo. Ọ gha fo. Hey! Ọ gha fo wẹ ghẹ gbe okhuo, ọ fo. Okay, vbene I vbe ta vberriọ na, problem ẹre rrọọ, bẹ ne u la o, ne u la o, gu ima kakabọ wa gba ọghẹ ẹse. Because vbene imẹ ya ghe baba vbe otọ ban, ohan mu mwẹ ye, I wa ta ẹmwata, ohan wa mu mwẹ. Ẹn? Ye na la o, na la o, ne u gu ima gba ọghẹ ẹse, ẹn? Emwi ima rhunmwuda ẹkẹ wẹ bọ a dee, emwi ima rre do ru, u rẹn. Irẹn kakabọ, wa vbe wẹ, wa wẹ, ọ fo, wa wẹ, ọ fo. Ye lahọ, imẹ rinmwian uwẹ, wa kakabọ gu mwẹ gba ọghe baba sẹ, mẹ a sẹ do, ya gie uhunmwu rre, eh? Ye lahọ, eh? Ne I do sẹ do, ye lahọ gba ọghe baba sẹ. Ọ fo, ẹ gia fian ma fian. Wẹ sẹ ye. Wẹ kere ọ fo. No wahala. Kọe, kọe. Kọ, ọ ma o. Osagie. Dẹgbe. Isedian. Kọ. Emwa ọtuẹn, ọ ya mwẹ rre. Okay. Ọtuẹn ne egbe ma rran, gha te kha. Ọtuẹn ne ọ diọn. Ọtẹn mwẹ, emianmwẹ ne ọ tuẹn khuọnmwi na, ẹ ọ gha bọ vbene I ya miẹn ọẹn. Ẹ ọ gha bọ vbene emianmwẹ na sẹ na. Emwi ne imẹ te zọ emwi iro nọ wẹ ne uwa ye okpebọ yọ. Ne uwa ye okpebọ. Ne a miẹn eke na ẹbọ na la emianmwẹ na re. Okpebọ? Vbe fever kẹkan ne ọ khuọnmwi? Fever kẹkan wẹ tiọn ni. Osagie, fever kẹkan wẹ tiọn ni. A mu ẹn ye hospital, a vbe yo ne iran vbe viọ uhunmwu ne ima. Wẹ ghẹ ọtiọn, ọ vbiẹ ghẹ adafun ẹn, obọ sẹ ọre. A wo vbiẹ yi. A wo vbiẹ obọ sẹ ọre. Ọ dẹlẹ uhunmwu. A vbe mu ẹn ye hospital, a vbe mu rre, a dẹlẹ uhunmwu nẹ. Ukhunmwu ne uwa dẹ Osagie, Ẹdo ka ovbi mẹ ka miẹn ovbi emianmwẹ ni ruẹ, irẹn vbene ọ gha ye. I vbe si eva vbe ukpo gie eva vbọ, I vbe bẹghe vbene ọ gha ye. Sokpan ne imẹ na ye nodẹ na na, ọ zẹ ne imẹ na wẹ imẹ a do khama ruẹ. Wẹ ọ khẹke na ye okpebọ, akpegbe ẹre ghi gu ẹre wẹ a ghi gu ma. Vbene ọ ye ni, ọ lele uwẹ sẹ evba vbe na. Nodẹ na na, wẹ gha ghi gu ma ne ọ wọ to vbe iyuẹ sunu. Wa ghe iran ma rhie ukhunmwu ẹghẹ ne u ya rre. Vbe imẹ sẹ evba, ọ gha yin ọse. Emianmwẹ ọnrẹn na Osagie, emianmwẹ ọtuẹn na ọ gha bọ, a miẹn egbe gu uwẹ khian, ọ ma sẹ. Ẹdẹgbe. A i rhie obọ lele. Ẹdẹgbe. Vbene a ya sẹ ma vbe ya nẹ. Enọ si ẹre ne a ma na ro na vbe mu ẹkpa rrie Ẹdo. Wẹ wẹ Ẹdo giẹn ọmwa ghẹ. Ọ sẹ otọ nẹ. A do mu a rrie odọ, dọ kpẹ hospital ma rẹn. Ọ zẹ ma na wẹ erhunmwu ya fẹ na miẹn vbe Ẹdo. Ẹ ma dẹ na ya gba ọghẹ vbe emwa. Osagie, ọmwa ne ọ rre agbọn, ọ do gie ọmwẹ. A na ye okpebọ ba, a na ghẹ ye oghẹrẹ, a na miẹn otọ ẹmwẹ ne ọ rre. A na zẹ ẹse ya ra, a na miẹn otọ ẹmwẹ ne ọ rre, a na ru emwi ya fẹfẹfẹ. Ọ na fe vbe emianmwẹ na, ẹ ọghe a na do gie ọmwẹ. Sokpan vbene irẹn ye na nian, Dẹgbe. I ma, I fa wẹ emianmwẹ na ma bọ mwẹ Osagie. Lahọ, ma gba ọghẹ egbe a rẹn. Ọ ma, ma nẹ dọ ya ẹkpitan wẹ, ne ọ yan ẹmwẹ, ọ rhie ẹkpo ugbo. Ẹ gie ne ọ ma yan na kha wẹ gua yan na tae. Ẹ vbe sikẹ ọmwa sẹ ovbi erha ọmwa, ovbi ovbi ọmwa. Sokpan ọkpa nọ, wa gu emwi ya o. Wẹ emwi kha na sẹ. Osagie. Kọ. No. Sokpan, ẹ fi aro a. Aro, aro. Mẹ a vbe sẹ evba ni ba. Wa bun. Aro. Wẹ sẹ. U wa rhie owa erha ke odẹ, u rhie ọghe iyuẹ lele. Vbe u khian do wa khama mwẹ ne imẹ a rhie okpebọ na ya gualọ enọ vbe ọtẹn mwẹ. Ifuanro ẹdẹgbe na ma bọ mwẹ. Na do miẹn ighẹ ọ mwẹ obọ vbe emwi ne ọ tọn mwẹ khuọnmwi. Ọna ne ọ wa mu ẹmwẹ okpobọ ke odaro na. Pakọ. Kọ baba. Na mwẹ kọ. Ọfọ. Wa rhie uhunmwu nene wẹ na. Ẹ, te rhie uhunmwu nẹ. Ọ ye wa dẹgbe ya viọ rre. A dẹgbe rhie uhunmwu vbene condition wa worst. Ore. Ya viọ uhunmwu, ya viọ rre, ya viọ rre, ya viọ rre. Viọ uhunmwu rre, viọ uhunmwu rre. Zabọ. Baba kọ. Kọ baba. Kọ. Eba. Eba. Eba wa kpa. No need. Ọkpa nẹ. Ọkpa nẹ? Erha ne ọ de gudẹ kpa. Erha ne ọ de gudẹ. Ba rre nẹ. Vbene ọ ghi ye na nian, gie a ba so. A i ba so. Ne emwa miẹn na rẹn wẹ egbe vbe erha na sunu. Ẹn, a ba wa viẹ nian. A wa wan vberriọ ya tama ọmwa, emwa wẹ. Wẹ suẹn, wẹ suẹn. Wa bu mwẹ rre, nẹmẹ, nẹmẹ, wa bu mwẹ rre o. Wa bu mwẹ rre o, rre mwẹ kpa o, baba kpa o, baba yọrre, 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 yọrre. Wa bu mwẹ rre. Ẹvbo, ẹvbo, ẹvbo. Wa bu mwẹ rre. Ẹvbo. Nẹmẹ kpa o. Usẹ mwẹ o. Ovbi iye mwẹ kpa, ovbi iye mwẹ kpa o. Usẹ mwẹ o. Iye. Epa. Wa bu mwẹ rre o. Baba. Iye. Ẹvbo wa bu rre o. Wa bu mwẹ rre o. Bọla kọmọ, bọla kọmọ. Wa bu mwẹ rre. Ye. Ye vbe ahọn. Ye mwẹ o. Ye vbe ahọn. Gele ghi ye o. Rara vbo ye. Ẹ ya mwẹ fi okhuo nẹ mwẹ ọdọ o. Ye rara vbo, rara vbo. Ya ya mwẹ fi okhuo nẹ mwẹ ọdọ o. Ya wẹ yọ bọbọ nẹ o. Ya ya mwẹ fi okhuo nẹ mwẹ ọdọ o. Agbọn ya mwẹ fi okhuo nẹ mwẹ ọdọ o. Ọwo. Ẹghẹ na na te ya sunu na. Ye mwẹ o. Ye mwẹ. Ye mwẹ. Ya ya mwẹ fi okhuo nẹ mwẹ ọdọ. Ṣe baba wa ye wu. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. Ghe mwẹ. Ọwu, ghe mwẹ. Ọwu, ghe mwẹ. Sẹrẹ mẹ ke ya rre marriage mẹ. And I ta ẹmwẹ ẹdẹrriọ wẹ na mu baba rre hospital. I ta ẹmwẹ ẹdẹrriọ. U te tama mwẹ, vbe mwẹ. U te tama mwẹ na wẹ ọ gha fo. Rhunmwuda ọ ka gu mwẹ miẹn ẹmwẹ ne ọ sẹ ọnii, ọ vbe fo, I na ho ọ gha fo. I gha ho ọ gha fo, vbe mwẹ o. I gha ho ọ gha fo. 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 Ọ da mwẹ gbe. Oh, my father, just go like that. It's okay, honey. It's okay. Who's not going to stand as my father? It's okay. Eh? It's okay. Who's going to stand as my father? Iye mwẹ o. Uhu, ẹ mwẹ respect ne okpia, ẹ mwẹ respect ne okhuo. Osagie, Osagie, obẹ gha gbọn wẹ ni a khian otete aba ni. U miẹn ọwọn ne ọ tukpa mu o. Osagie, ọ wẹ ne ọmọ vbiẹ ra ovbi iyuẹ. Ọse mwẹ a te kha, wa wẹ ne vbene uwa wẹ. Mẹ na bu uwẹ a de Osagie na wẹ, Osagie gia mu ọtuẹn na mu a rre na mu dian ladian na ye okpebọ nẹ. Na ye okpebọ nẹ, u na wa rhunmwuda gban. Ah, Osagie. Wa gbe ẹre nẹ. Ne I gha gui, wa gbe mwẹ ose. Ne imẹ gha gui, Osagie ne I gha gui. Ya rhie mwẹ wẹ. Ukpa ẹre wa rhie mwẹ. Ya rhie mwẹ wẹ. Agbọn. Amẹ ma rrọọ nẹ. Amẹ rrọọ nẹ nian. Eda ye ga eda. Agbọn wegbe. Da agbọn nọ wegbe. Agbọn na wa miẹn mwẹ miẹn mwẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ ọ gbe ovbi iyuẹ. Wẹ nana. De vbene imẹ khama uwẹ na ye okpebọ, a i miẹn eke ne amẹ na rhọka nẹ, te a i miẹn eke ne Priscilla. Gbọgbọ ti mẹ. Uyinmwẹ Tosi ne u yin da vbe iyuẹ, wẹ. Emwi ne u da vbe iyuẹ na, na wẹ gbe ọgha khọ. Wẹ Osagie. Wẹ. Wa miẹn ne u gualọ, wa gbe vbe ẹko vbe ovbi iyuẹ nọkpa rrie ẹguae na. Wa ta ovbughe nẹ, u na ghe gbuẹ. Mẹ wẹ fun egbe ọmwa. Wẹ, wẹ ọgbọ tuẹn. Degbe mọ ọgbọ ti mẹ. Ovbi iyuẹ ọkpa ni wa. Wa nọ zẹ, wẹ ọgbẹ, wẹ ọ gie ẹrinmwi nẹ khọn. Odaro ne I na wu wẹ ọgbẹ, de vbene I khama wẹ wẹ Osagie, gie ima ye okpebọ. Amẹ gha rrọọ nẹ, a miẹn eke ne u ke sila. I na wẹ, a i gualọ ototọ, i gualọ ototọ, eke ne a mwẹ lala wa, a gha miẹn otọ ẹre. Na miẹn na khiọ, ipọ na miẹn wẹ, emwi ya to sẹ, wa wa. U na wa wa. Ẹo, vbene u ya wa te kha, ọ ma rhie ma ovbi iyuẹ ọkpa ne u mwẹ nọ. A i miẹn amẹ na tie akpo ovbi Jesu. Ọ wegbe, dagbọn nọ wegbe. Emwi ne u wẹ ovbi iyuẹ, ne u ma na mudia nẹ vbe ọkhuọnmwi. Na wẹ vbe gbe ọghọ sẹ. Ọ wa te sẹ ẹghẹ ne ọ ya rhie emọ. Ọ sẹ ẹghẹ ne ọ rhie emọ. E marriage a mu ye otọ. Wẹ gha ru nene marriage wẹ ya wẹ. Ọ ghi okhuo, ọ ghi okpia. Ne ọ wu, ne ọ bọ owa ọtẹn mwẹ ni. Ne ọ miẹn okhian sẹ. Ne ọ miẹn okhian sẹ. Ọ wẹ ne Osagie ọmọ bọ owu, owu ne ọ gbọtọ ni. Wa i vbe mwẹ talọ ma egbe, talọ ma kue. Ne ọ wẹ vbe gbe ọgha khọ sẹ. Ne ọ vbe gbe ọgha sẹ. Emwi ya fẹ nu o da. Du na mọ bọ vbọ. Ọ ovbi erha nọ, ọ ovbi iye nọ, ọ ọtẹn nọ, ọ ọse nọ, imẹ na nọ mẹ ne ẹdẹgbe nọ. Na wẹ vbe gbe ọgha khọ sẹ. Wẹ. Ọmọ ni imẹ ne talọ iwu. Aitile. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn wẹ kha na. Ovbi iye ọkpa nẹ. Vbene ọ tie uwẹ, erriọ ọ si mẹ, ọse ne ọ sọtiẹn, ẹre nọ mẹ ghẹ. Ẹre nọ ni mẹ, wẹ, na wẹ vbe gbe ọghọ sẹ. A i gha ghẹ gbe, ẹvbo na ma wẹ, ye ma rhie uzẹ guẹ ye otọ, ma rhie unu yọ, vbene u ya yin da ovbi iye, kpo ovbi iye, kpo kpa nu mwẹ. Ọkhọnmwi, na jọ kpe bọ yọ. Uwẹ wẹ orhue ne iran viọ ke do gie ẹghẹ ọgba ọghe. Ọ wu nene nian. Ọmwa ni, okpia nọ okhuo nọ, ne ovbi mwẹ obọ wu nọ gba te kha nẹ. Ọ ovbi erha nọ, ọ ovbi iye nọ, ọ Osagie nọ. Keke ne uwu na la ere, ọmwa ni na gha wẹ egbe, ọ gha khọ sẹ. Ovbi irẹn wa. Ọmwa ni ebe ọ gha khian. Ọ da kporo ẹdin nodẹ. Ovbi irẹn wa. Ugbo ne ọ sẹ odẹ werriegbe ọmwa ni gha khian. Ovbi irẹn wa. Wẹ, ma wẹ rre ẹvbo na. Ovbi irẹn wa. Ma wẹ. Hey! Iya. Dẹgbe, ẹmwẹ rẹ ma guẹ ban. A na miẹn wẹ ẹmwẹ rẹ u khian mu yan unu na, ẹmwẹ rẹ ne ọ khian puẹn yan. Wa miẹn. Emwi ne I tie ruẹ ba na, wẹ wẹn wẹ te uwa khian do ubiẹn ọnrẹn na, ẹghẹ ne khian kpẹgbe. Ọ sẹ na tie ruẹ na, vbene I gu ruẹ rẹn wẹ emwikemwi ne u ho ne u hẹn, ne ọ kan vbene a ya do ubiẹn ọnrẹn hẹ, u bu Osagie ne u ya nọ rẹn, wẹ ghẹ, ọdafẹn mwẹ kẹkẹ vbe Osagie, ovbi erha vbe iye ẹre iran khin. Ne ọ khian ghi gie odẹ ma uwa ne uwa khian la, ne ọ khian vbe tama uwa vbene uwa khian ya wẹ hẹ. Ẹ ọ sẹ na wẹ ne I tama ruẹn. Ne ọ khian ghi vbe bude ne uwa, ne ọ khian ghi vbe khama uwa vbene ọ khẹke na wẹ hẹ. Ne ọ ghi rre uwa kevbe ne a na kpa. Rhunmwuda wẹ wẹ, ma khian ghi mẹ te ghi wẹ ọghe ima nian. Ọfumwẹ mwẹ wu nẹ. Ẹ sẹ. Ye ẹmwẹ ne u khare, u wẹ ẹse kakabọ, u wẹ ẹse. Ya sẹ evba, ya sẹ evba ni ban ni wa vbe ni nọ rẹn, de emwi rrọọ nọ sẹtin o, ne ima miẹn eke na wẹ ma ye otọ rre. Ọmọ vberriọ, do wu ẹse evba, mẹ wu wa rrie evba nian. Emwikemwi ne uwa rhirhi gba ta, iyokiro ne uwa rhirhi zẹ, werriegbe a rhirhi tama mwẹ. No, no problem, no problem. Mẹ a gu irẹn guan ne banna. Anything ne ọ rhirhi tama mwẹ, mẹ a dẹ gbe si emwa na. Ọye. Ọye. Ne I zẹgiẹ sẹ evba. Mẹ dee. Oya ma sọ mẹ. Ẹmwẹ mwẹ da mwẹ. Ovbi iyọ ọkpa ni wa mwẹ, ogiogho na miẹn mwẹ. Agbọn gbẹgbẹgbẹ. Baba, baba, irẹn ighẹ ọ kakabọ da wẹ. Sokpan ne u la o, ne u ghẹ yi viẹ. Rhunmwuda eviẹ na ya rhọkpa ne ọ khian dẹ gbe rhie a dia agbọn, ẹ rrọọ. Baba la o, baba la o. Ọ wa sẹ ẹghẹ ne ọtẹn mwẹ hia ya rhie emọ. Ọ sẹ ẹghẹ ne ọ ya rhie emọ, agbọn na fian ẹdẹ rre. Vbene ọtẹn mwẹ su sẹsẹ lele emọ. Ẹghẹ ne ọ wa te ghẹ ke ne ọ ya rhie emọ, ogiogho, ọ rhie. Eh? Ne ọ wa di ima vbọ na, ne ọ wa yi ima die emwa na vbe ẹdẹlẹ na na wẹ, rhunmwuda ẹmwẹ uwu na, ogiọmwẹ ne ima khian te ru, rhọkpa ne ọ khian mu, ẹ ghi rrọọ na. Baba, I'm so confused. Ah! Dẹghẹ, dẹ ne ọ ya mwẹ so nian. Dẹ ne ọ ya mwẹ so. Ọ tama mwẹ. Ọ tama mwẹ, wa marriage. Ogiogho, ogiogho. Aiwa owu. Aiwa owu, ogiogho. Ọma, wa ye sẹtin wẹ. Ọ wu wu nẹ. Ne ọ wu wu nẹ. Ọ sẹ ẹghẹ ne a ya ru emwi ne egbe ẹre. Wa must ye mu igho yọ ke ẹtin wẹ. Ọ wa plan marriage o, ọ ma plan marriage o. Ọ sẹ ẹghẹ ne a ya ru emwi. A must to ka mu igho yọ nẹ. Okay, ẹtin, e mu igho yọ. Baba, ọ ye gi ima ru. Kakabọ. Kakabọ. Sokpan, wa rhie uzọla eha mẹ, I ya dẹgbe la urho. Wa ẹtin wẹ. Baba, wa sẹtin ru ọna ni ma. Ima ke ya wu nọ, ma mianmian wẹ. Ima. It's okay now, it's okay now. Eh? No matter the tears, your father is not coming back. Eh? It's okay, it's okay. Okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ne ọ si owu ne ọ gbe ọtẹn mwẹ na, ne ọ khian miẹn ọ khian sẹ. Isẹ. Ne ọ miẹn ọdọ ọ khian sẹ. Isẹ. Daddy, dọmọ, vbene a na miẹn na wẹ uwu a sẹtin help ima. Mẹ wa transfer 500,000 ye account banbanna banbanna. Na ya, na ya suẹn. Eh? Five? 500,000 naira. Ye account? Oh. La gbogbo. Wo wa mwẹ account ni. Ye mwẹ account, wa rhie ye mwẹ obọ. Ha! Rhie ye mwẹ obọ. And raw cash ma lele mwẹ rre. Emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu. Mẹ a rhunmwuda igho na, mẹ a dọlegbe rre vbe ẹvbo ne I wa do rhie ye obọ. Na make I na suẹn the preparations immediately. Bẹghe nẹ. Ọmọ tẹmwẹ ta mwẹ, ọmọ tẹmwẹ ta. Baba Ọnise, eso. Ọmọ tẹmwẹ ta mwẹ, ọmọ tẹmwẹ ta. Baba Ọnise, Ọnise. Efe na rhọkpa nọ de gbe rhie ẹdẹ ẹrọ. Ọmọ tẹmwẹ ta mwẹ. Te gha do ghe mọ ne u si ẹre ya gbọ. Baba, wẹ vbene I tae na? Iyo, iyo. Wa ko yọ vbe mwẹ. Almost, sir. Yo, wa wẹ sẹ vbe otuẹ. Wa wẹ sẹ vbe otuẹ, wa kọ. Wẹ sẹ. Baba, u wẹ sẹ kakabọ. Eh? Vbene u ya gu ima mwẹ mwẹ na, ẹko wa si ima yin mwẹ. At least, ẹ khian vbe yin ima obọ gbe. Eh? Wẹ sẹ. Eni a sẹtin vbe ru nọ. Wẹ sẹ. Vbene ọtẹn mwẹ ra vbe ya ruẹ, erha vbe ya gu uwa vbe ya ruẹ. Wa kọ. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Baba, sokpan ọkpa nọ, emwi ọkpa nọ i te mu obọ wa vbe rrọọ na, ọ ghi ye mwẹ. Rhunmwuda ma te ho ne iye mwẹ te lele ima rrie Ẹdo. Rhunmwuda wẹ wa mu irẹn vbene ọkpa khan ya ivbi vbe owa ẹre. I ma rẹn te ọ gie na lele ima rrie Ẹdo. Ẹo, ẹo, ẹ sẹtin lele uwa rrie Ẹdo. Wẹ wẹ a ma wẹ emwi egbe owa ẹre, ẹ sẹtin kpa a ya tota kua vbe Ẹdo. Ọ ma, deghẹ ọre nọ, ọ vbe nọ do ta ke mwẹ vbe edian na. Ne a ka do rre emwa na ke miẹn wẹ a wẹ emwi ne egbe a owa ẹre. Wẹ wẹ ọtiẹn ọvbokhan mwẹ nọ, ọvbokhan mwẹ vbe nọ. Ivbi mwẹ vbe nọ, ivbi mwẹ wa vbe khin. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I te ka wa vbe tae. Wẹ deghẹ ọna iran gha rrie edian ni vbe do a lo vbe edian gbe so. I ma te mwẹ ẹghẹ wa vbe rhulẹ mwẹ vberriọ ni. Ọ daddy, wẹ sẹ daddy. Wẹ sẹ baba. Ọvbokhan mwẹ nọ, ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ọvbokhan mwẹ nọ. Ivbi mwẹ vbe nọ. Wa kọ. Ọ ma, wa do a khian. Wa do a khian ne ẹdẹ ya bu gbe. Ọ khian wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba. Yare, yare. Wa kọ. Bọ. Nosago, okhuo na wa vbiẹ? Oi, paro. Ah. Nosago. De ne uwa ye na? Wa ye na. Wẹ wa do a vbiẹ vbe ba vbe dia. I wa rre owa hẹ wẹ. Wẹ wa do lovbiẹ ye iyeke owa dia. Vbene ukpo na rre owa epọrọ. Ah, vbene a ya hin na, erha ima gbata. Ne ọtẹn mwẹ wa ya wu. U ma dẹ gbe kue mẹ. Erha ima ma ya tae. Sagie. Wẹ hẹn vbọ hin? Ena ku egbe uwẹ gbe. Sagie. Ọ ghe de nọ hin. Eni ku egbe uwẹ gbe. Ọkọ ku erriọ evbare vbe ẹko wẹ, Sagie. Ọ ghe de nọ hin vbọ? Gie mwẹ a gbe uwẹ gbe, Sagie. Sagie, ke imẹ ke ẹwu ne ekhue. Ha? Ẹ o. A wẹ ọbo dee, Osagie. Ẹ rhunmwuda ima na wẹ ne ima o. Ha? Wẹ ma ka rẹn. Ọ ma, deghẹ ọnọ, ẹwu ne ikhui na, wa su owa, u kie ẹre. U ye ẹwu nọ fua. A i wẹ fo nẹ, u de gbe ye ẹwu ne ikhui, ọ rhọkpa rẹn, ẹ ma ẹvbo gba rhuma na. Osagie, Osagie. Wẹ, Osagie wan. Osagie, ne u gba tie wẹ. Okhuo na, okhuo na. Ẹki ne u do na, ẹ i ye mwẹ o. Lare, I khẹ wẹ wu owa. I khẹ wẹ wu owa. Osagie. Ẹwu nọ fua ne u gha yọ. Ya ma mwẹ khẹ wẹ. Osagie. Ukun gha mwẹ ọtuẹn khin. Iya, ẹ na ma rẹn nian. I ma ghe ọtẹn mwẹ ne ọvbokhan ọtẹn mwẹ khin. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ọvbokhan imẹ vbe nọ. Ẹ rhunmwuda ọnii ma na wẹ ne ima ru. Ọ ka ye wẹ nẹ nian, ebọ khian do mu mwẹ ye mua. Ẹmwẹ ne u ru na ye mwẹ o. I khẹ wẹ wu owa. Ẹwu nọ fua ne u gha yọ, ya ma mwẹ khẹ wẹ. I khẹ wẹ wu owa o. I khẹ wẹ o. Eo. Eo, ẹki. Ẹki wẹ na khin na. U miẹn emwi ne u mu egbe fi. U miẹn agbọn ne u sẹ fi ẹki. Ẹki, u khian ofẹn. Ofẹn a degbe otọ, ọ khian ọghe ibiẹka. Ẹki. Ma vbe ẹwu ne ikhui, Osagie wẹ ne I wa bu iran die uwu owa. Hey! Ọ da mwẹ gbe. Osagie. Ya ya tie na ma agbọn hẹ. Imẹ gha ya ni yan guẹn ẹghẹ na ni kpeke na vbe okhian unu, ya ya na hẹ. Ya ya ni yan guẹn ẹghẹ ni kpeke na vbe okhian unu na hẹ ma agbọn. Ẹki na dagbe damu na. Hey! Ọ ya ma so mi. Ọ ya ma so mi. O, Ẹki, u miẹn agbọn ni sẹ fi. Ẹki, Ẹki, erriọ ghi ye, erriọ ghi ye Ẹki. Ẹki, u miẹn agbọn ni sẹ fi o. Eo, iye mwẹ, I ma emwi ne ọ ghi khian ize ye egbe Ẹki o. I ma emwi ne ọ ghi khian ize ye egbe Ẹki. Ẹki, u miẹn agbọn ni sẹ fi. Erriọ agbọn wẹ i wa ye. Eo, mẹ vbe ne Osagie ru mwẹ o. I ma vbe ne Osagie ru mwẹ o. I ma vbe ne Osagie ru mwẹ. Eo, Osanobua, Osanobua, eo. Bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre o. I ma kere ghi rrie, I ma kere ke dee. Ye mwẹ. I ma kere ghi rrie o, I ma kere ke dee. Iye mwẹ, agbọn na kha mwẹ nẹ. Eo, I ma vbe ne I ka ghi wẹ vbe agbọn mwẹ o. I ma ghi rẹn o, owa ma gu mwẹ yo, odẹ ma gu mwẹ tota yi. I ma kere ghi rrie, Osanobua. Bu mwẹ rre o, bu mwẹ rre o. Eo, u miẹn agbọn ni sẹ fi, u miẹn agbọn ni sẹ fi Ẹki. Ẹki wẹ na te dagbe damu na, erriọ agbọn wẹ ghi ye Ẹki, eo. U miẹn emwi ne ekhọe mwẹ ru mwẹ o. U miẹn emwi ne ekhọe mwẹ ru mwẹ o. U miẹn emwi ne ekhọe mwẹ ru mwẹ, Osanobua, do rhie iyobọ mẹ, do rhie iyobọ mẹ o. Eo, Osanobua mẹ. Eo, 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 u miẹn agbọn ni sẹ fi. U miẹn agbọn ni sẹ fi o, Ẹki khian wa do ghe, Ẹki khian wa do ghe o. Ẹki khian wa do ghe. Eo, na sọn. Ke imẹ ke ẹwu ne khui, Osagie na wẹ ne I lovbiẹ ẹki irẹn. Ẹ na nian, wẹ ne I vbe gbe do lovbiẹ ẹki irẹn. Eo, eo, vbe a khian ghi khian vbe agbọn mwẹ nian? Vbe a ghi gie mwẹ agbọn mwẹ, ya wa rhie owa ọdafẹn mwẹ ne I wa ya tota ye evba. Evba ni ọ khian ma mwẹ sẹ. I sẹtin ghi miẹn egbe mwẹ o. Ya miẹn egbe mwẹ ne ovbi ọkhan kherhe. Ovbi a mi mi, ẹ o. Ẹ o. Osague, vbọ wi, vbọ sunu yi? Ah, vbọ unu ọkpa na wa do ta ye ogie ẹgbo na wa so vbe emwa na na? Vbọ ru? Ah, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan vbe iye mwẹ, gu mwẹ guan. Emwa na ne u do ta yi na, ẹ ma. Ah, gu mwẹ guan. Ah, eve na sẹ ọvbehe emwi rhọkpa, eve na ẹ ghi rhie ẹre, ọ wu nẹ. Uwẹ ghi viẹ kẹkan, iro na rhọkpọrhọkpa do tota emwa na do aro iro na, ena rhọkpọrhọkpa ẹ ghi sẹ ọvbehe. A levba sẹ evba vbe rẹn ọghe owa ọtiọnrẹn ọdafẹn wẹ vbe Osagie, odọ ni u ghi ye. Ah, wa zin egbe, a ru burial na fo nẹ banna, u lele iwu a rrie Ẹdo. Ah, la ghogho vbe iye mwẹ, ẹ i viẹ la, ẹ i ru iyo. Emwa na ne u do tota ye na nia, ẹ ma, ẹ ru iyo, iyo gborhiọn. Ne u miẹn eke na sẹtin gba ọghe ọmọ ne ọ sẹ a nuẹn, ọmọ ni rre otọ. Ah, la ghogho vbe iye mwẹ, la ọghe iyo iyo, la ghogho, la kpaegbe ne u gia rrie owa, kpaegbe, kpaegbe kọ. La ghogho kọ. Ah, ah, ohan, vbene a hin? Ẹki ne u do na, ẹ i ye mwẹ o. Wẹ rre nian, ẹmwẹ na wa hẹ wẹ owa odọ, ẹ na gualọ wẹ lẹga vbe owa ya. Ẹki, u na wa die nian. I ma like na, u do na. Rhunmwuda ọna emwi, ovbi iye ọkpa kẹkan ni mwẹ, ẹ na ru eni ruẹ. Ha? I do wẹ nẹ na, u do khama mwẹ wẹ I ghi miẹn ọẹn. Vbene a khuẹn emwi? A khuo na? I sẹtin, I sẹtin. Ọ ghẹ dẹ egbe dẹ egbe ni, ẹ o, egbe mwẹ sẹtin, orhiọn mwẹ muẹn. I sẹtin, ẹ na ko ye ukpọn mwẹ, ẹ na die owa, ne ọ tota ye owa owa mwẹ. Rhunmwuda ọnrẹn dẹgbedẹgbe na, ẹ ma na sẹ uma ru eni ima ru. Ne iran miẹn ruẹ ye ẹghẹ, ẹ ma na ru eni ima ru. Okay. A ghi do oze nẹ nian, u do khama mwẹ u sẹtin ọghe dẹgbedẹgbe. Ofe, wa ẹtin o. U gha sẹtin. Ma miẹn emwi wa ghe wẹ na, wa rẹn ne ọ ma nuẹn. Dọlegbe bu mwẹ a die owa. U dọlegbe bu mwẹ a die owa, I rhie ifuanro isẹn nuẹn. Ifuanro isẹn ne u ya bu mwẹ a die owa. I sẹtin ya piẹ tua. Vbene u ma na rre, I gha guan, I gha te emwi ne ima ruẹ ru, rhunmwuda amẹ gha la ye gie a winna rre. Ne a rrie owa ghi nọ. I lele ọta ne ọ khian lele ẹki, I gha te emwi ne ima ru, u ma na rrie owa. Vbene I ghi wẹ ne ọ bu mwẹ a die owa, ifuanro isẹn, vbene u ma na rre, ya ta. I gha guan ẹki. Nonsense. Gbe mwẹ rrọọ. Na ghi khuọnmwi ẹki. Ẹki wa do na. Ẹki, de emwi ne u ye gbe uẹ ya khian na ẹki. Eo. Ee, ẹki na te dagbe damu na. Ẹki ne siọn siọn siọn, ẹki ne mose mose, ọ ye gbe ya khian vbe ama rẹn. Eo, Osanobua. Osagie wa vbe gu imẹ guan vbene a na na. Eo, oya, oya, oya ẹ ma yeye, oya ẹ ma yeye. Ọ ghi khian ya ta, khian ya ta mẹ vbo, ọ gha ghi ta mẹ vbo, imẹ khian ghi khian ẹre, imẹ khian ghi ya zẹ nunu mwẹ. Ah, imẹ khian ghi ya zẹ nunu mwẹ, Osagie ya ta mẹ vbo. Eo, oya ẹ la. Imẹ khian ghi ya ta mẹ vbo hẹ? I khama ẹvbo wẹ, ma vbe ọtiọnrẹn ọdafẹn mwẹ ne kherhe, ma mwẹ emwi ne ima gha ye. Ijibi. Ẹho ne ọ họnọ na ẹ ma. Ẹho ne ọ họnọ na ẹ ma. Eo, mẹ khian khian ẹre nian. Mẹ khian khian ẹre nian. Ọ ma, I ghi bu ẹre. A gha dẹ nẹ vbe akhanmwa, uhunmwu, a ya ghi sinmwi. Sokpan egbe mwẹ sẹtin do ọna, I i ẹtin. Vbe do ye egbe ọma ya tie Bisi, sẹtin, ẹtin, ẹtin. Ẹtin ye egbe ọma tie Bisi o. Hey. Wẹ, eo, ẹki, iye ne u mu egbe yi. Iye ne u mu egbe yi. Nẹmẹ la oghogho lala, nẹmẹ la oghogho, nẹmẹ la o, nẹmẹ la o. Iye o, iye, nẹmẹ la egbe mwẹ la oghogho, la oghogho la, nẹmẹ la oghogho egbe mwẹ, egbe mwẹ la oghogho lala, la oghogho la. Ẹki. Nẹmẹ la egbe mwẹ la oghogho, egbe mwẹ la o, la nẹmẹ la oghogho, la oghogho, la oghogho. Gbania. La oghogho. U ya ye unu ẹn kama ovbuẹ, u ya ye unu ẹn kama agbọn, ovbi ne u ya gbe mwẹ. Ẹki, u gha kue ne ovbi iye mwẹ ne kherhe, ọ ma suẹ, u na ya mwẹ ekhọe ni, ne u ya rhie emwi yọ mwẹ vbe eni iye ne ọ gbe mwẹ dinmwẹ ẹrinmwi. Ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ la oghogho, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ la oghogho. Ẹki, vbene I ru ẹmwẹ ruẹn sẹ, u na ya mwẹ orhiọn dan ni ne u ya rhie emwi yọ mwẹ evbare ne ọ gbe mwẹ dinmwẹ ẹrinmwi. Rhirhi ya kama agbọn vbe erriọ. Emwi ne ọ khian sunu, okiekie ẹre khian ma. Egbe mwẹ la oghogho, la oghogho egbe mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. Sage! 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 Ore, I wa te, wa na rrie arrie na. Tota, tota, wọ hin. Sage o! Sage! Ore. Sage o! Wọ hin, wa na rrie arrie na. I miẹn atekha, I miẹn atekha. O miẹn atekha. I wa miẹn, I wa miẹn, I wa miẹn, wa mudia, I wa mudia, do gbe mwẹ wa o. Do gbe, I wa miẹn, I na wa ke egbe owa dee, I na ke egbe owa dee, vbene I wa ke egbe owa ladian ni, I wa miẹn, wa mudia siọn siọn siọn. Ọnọ ti mẹ. Ọ wa mudia siọn siọn siọn. Atekha wa nọ, atekha wa nọ. I wa miẹn. Osagie, wọ si ena ye na o. Iye, ne ọ ghi wa di mẹ vbe ọna nian, ọ wẹ ne I ya kama ẹvbo. Ọ wẹ I kama ẹvbo, ọ wẹ I ya kama ovbi irẹn, vbene ima ya gbe irẹn wa rẹ. I ya kama ovbi irẹn, uma ne ima vbe wẹ gba ye, ivba o. Iwi, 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 ya ya tọ na hẹ. Ya ya tọ na ma gbọn hẹ, iye mwẹ. Sagie, wọ si ena ye na. Wọ si ena ye na. Emwi ne a te kha ye ma ọnọ giẹgia. Emwi ma giẹgia. Iwi, iwi. Sit down, Koko. Iran nian o. Wẹ nua o. Sit down, Koko. Wẹ nua o, I ghi miẹn ọẹn. Vbene a na miẹn wẹ ẹrinmwi ma gie a te kha dia na. Sit down, Koko. Gia la wẹ. Wẹ nua o. Kakabọ. Gia la wẹ. Iye owa, iye owa o. Iye owa, wẹ gu mwẹ ghe iye owa, iye owa. Sagie, iye owa. Iye owa. Iye owa. Eo, wẹ gu mwẹ iye owa o, ọ gbe mwẹ wa. Eo, iye. Iye. Owa na, iye. Ọ wẹ nọ. Gia la wa. Kọ. Iye. Gia la wa. Iye. Kọ. Ẹ ghi de, eke mẹ ye. Ẹrinmwi ma gie a te kha dia. Sia nẹ. Iran nian o. Ẹ, sọyọ koko. Sọyọ koko. Epa, epa. Osagie, a te kha wẹẹ, ovbi erha avbe iye, a ya tẹn sẹ. I do bẹghe ẹre nẹ nian, Osagie, emwi ne ọ zẹ, rhunmwuda ọvbokhan mwẹ, ẹre u na wo rhie okhuo, u rhie okhuo khẹ okhuo. Wẹ na mwẹ ekhọe nii, ne u ya rhie emwi ne ọvbokhan mwẹ rhie yọ mwẹ evbare, ne ọ gbe mwẹ dinna ẹrinmwi. Osagie, u gha rẹn emwi ne ọ ma nuẹn nian, u kpa, u ya ye unu ẹn kama agbọn. Erriọ, emwi ne ọ khian sunu vbe iyeke ẹre gha wegbe gbe o. Ọ gha wegbe gbe o. Ọ gha wegbe gbe o. A te kha, emwi ma guẹ dia, u ye khian. Ẹki, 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 I gba tie ẹbọ ne ọ to, I do tie ẹre iruẹ nian vbe owẹn. Ke ẹdẹ ne ẹre na kpa, ẹmwẹ mwẹ ọ khian ya vbiẹ, ẹmwẹ mwẹ ọ khian ya yọrre. Ke ẹre na kpa, wa gha mu ẹmwẹ mwẹ ro, vbene I ru ẹmwẹ ruẹ, ẹre uwa vbe ru ẹmwẹ mwẹ. Ọtẹn mwẹ a te kha, u gha miẹn ọẹn, ẹ ra khian sọnnọ ruẹ o. Ẹ ra ọtẹn mwẹ khian gha sọnnọ ruẹ o, mẹ ọ khian ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹki, ẹki. Vbene I tae, erriọ khian ye. Na vbe fian ẹvbo nii, eni gualọ khian miẹn. Wa le emwi iwe wa, ya khama ruẹ wẹẹ, mẹ Osagie, ẹkpẹn ne ọ gbe emwi sọe, irẹn nian o. Wẹ ya yi igho gele fian. Kakabọ. A tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Ma miẹn a gha ru ẹre nẹ, a te kha. Ọ ya ruẹ ya khin iyeke. Nọna, ẹrinmwi ne ọ ye ni, ọ le evba gu wa. Ẹhẹn, ọmwa wu nẹ, ọ rre evba. Ọ de emwi yi ne ima ma da agbọn yi nẹ. Ọ do kpokpo ọmwa. Ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ, ọ rre odọ. Ọ gha sẹtin wẹ. Ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Egbe wa wẹ mẹ tin ni. A te kha, emwi a ya ruẹ iyeke. Ẹmwẹ na wowo na mwẹ. Ẹki. Na gbe mwẹ la wowo egbe mwẹ. Osagie. Wa ma ho ne uwa ye unu uwa ka. Wa ma ho ne uwa ye unu uwa ka ma agbọn ka ma ẹrinmwi. Emwi ne uwa ru, wa vbe rhie ẹvbo, wa rhie ọghe ọbo, wa ghẹ ya be emwi ne uwa ru, vbene a na miẹn wẹẹ wa ma ka, vbene uwa ma na ho ne uwa ye unu uwa ka na nian, ke ẹdẹ ne ẹre na kpa, ẹmwẹ mwẹ a ya rẹn uwa. Ọria, ọmọsẹ. Okay. Mẹ nọ, igbẹ, ọ vbe rẹn wegbe. I kill it. Igbẹ. Ah, wẹ. Ah, wẹ sota. Ah, wẹ. Go do it. I kill it. Agbẹnẹ. Agbẹnẹ, ma kpa nẹ. Agbẹnẹ. Agbẹnẹ. Ọkpa. Akpa. Akpa. Ẹka. Akpa. Da. Ẹgite, ẹgite, akpa. Akpa rẹ, ẹgite. Osagie. Ẹgite, akpa rẹ. I kill it. Igbe. Ọmọ nu gbe yi. Ọvbokhan na. Sagie ọna ọvbokhan te gha tu. Sagie ọna ọvbokhan te gha tu. Sagie ọna wuri okhuo. Mọ gbe. Atẹkha, mọ gbe ọtẹn mwẹ. Wẹ gha lovbiẹ kọ ọvbokhan tuẹ. Igbe. I kill it. Igbe. Oya, sorry, my love. Ifian. Baba, ọ wẹ irẹn ọgbọtiẹn. Mọ gbọtiẹn mwẹ. Ifian. Iye mwẹ. Oh, sorry, my love. Sagie. Wọ gba te kha ba mọ ọvbokhan. I kill it. I kill it. Ifian. Ẹwẹ na wa so vbe ẹdẹrriọ na miẹn. Baba. Emwi na te kha ye. Evu evu. Kpokpo ọkpa nọ. A te kha nọ wu. Ọ ma sẹ owa nene. Emwi mwẹ na. Ẹtin ni ka o. Emwi ọkpa yan nọ bu otọ na. Kevbe emwi ne gbe uwa. Emwi mwẹ na tọ ye uwa kpolugbo. Iran wẹ iran wa. Baba, iran wẹ iran wa. Kpolugbo, kpolugbo, kpolugbo. Wa ize, wa ghe, wa ghe ize, wa ghe ize. Ya. Iran wẹ iran wa, baba. Iran wa, baba. Baba, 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 gha talọ mẹ nogie. Ama ẹni ma vbe mwẹ. Emwa ne okhuo na vbe bo. A do vbe manage na. Wẹ ra, wẹ ra. Wẹ ra. Wẹ ra. Ifian. Mo bẹ agbọn wa ko tẹta ba ni. Ovbi uwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ do wẹ marriage vbe egbe mwẹ mwẹ na. Erha yin na ghi. Erha na ghi, erha na ghi. Baba, ọ la wa gbe. Iran wẹ iran wa, baba. Baba, gia ladian. Ya tama enogie. Enogie, tama enogie. Tama enogie. Enogie agbẹ. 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 Teta, wa lẹ emwi gbe uwa. Wa lẹ emwi gbe uwa. Teta, vbe uwẹ rhe gbe dia agbọn na? Vbe uwẹ rhe gbe dia agbọn na? Wa lẹ emwi gbe uwa. Lẹ emwi gbe uwa. Teta, lẹ emwi gbe uwa. Teta, lẹ emwi gbe uwa. Ghe, wẹ te ghe ne wa ya yin ẹ? Sarugbe, sarugbe gbe. Sarugbe, sarugbe gbe. Sarugbe gbe, sarugbe gbe, sarugbe gbe. Iye na, vbọ sunu? Nẹ, Osagie. We kill it, we kill it, we kill it, we kill am. Wa kill am, vbọ do wa kill, vbọ do wa kill ye? Kọti, kọti, kọti. Ma fian fua, ma fian fua. Osagie, ọ na rhie ẹkhu mẹ, I rhie ye evbare ra. Ma na fian fua, ma na fian fua. Ẹmwata ye. Ma na kill am, ma na fian fua, ma na fian fua. Ti wo gbẹrẹ mwẹ. Ma na fian fua. Ah, ina ma o. Ye, kọ ẹ brother Osagie wa gbẹrẹ mwẹ. Erha mwẹ uwa ẹ. Wa uwa ẹ, wa gugbe, erha mwẹ uwa ẹ, erha mwẹ uwa ẹ, erha mwẹ uwa ẹ. Ma da we ma, we marriage. Osagie na ghi ye kue. Ma na fian fua. Ma na we ma, we marriage. Wẹ ghẹ Osagie, ma Osagie ma. Ọ na ye sorry, my love. Ma na fian fua. Agbọn na din o. Ye, baba ne vbe die emwi mẹ kherhe kherhe. Baba ne vbe die emwi mẹ kherhe. We kill am. We kill it. Ah, je na ma. We kill am. Ai, mi na, ma ta nọ. Vbe a miẹn ghe Osagie, ọghọ ne wa khọsẹ. Osagie, ọghọ ne wa khọsẹ. Osagie vbe mwẹ. Yi? Iye wa yọ biẹ egbe. Erha mwẹ wa o na, erha mwẹ wa. Fua. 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 Fua na, una do sorry, you love me, mama Osagie na fua. Osanobua, ne ya tọ na. Ne ya tọ na vbe ẹvbo, ya tọ na, ya tọ na, wo sẹ na vbe ẹvbo. Tama iran vbe ẹvbo, I gha do vbe marriage. Tama iran ghi vbe marriage ni, tama iran. Ne ya tọ na. Kill am. Kill am. We kill am. We kill am. Vbe mwẹ wa u na. Vbe mwẹ wa u na, wa u, wa u, wa u. Kill am. Wa gia yẹn ẹse, iwemiẹn sọsẹ sẹ ẹbo. Wa gia yẹn ẹse, iwemiẹn sọsẹ sẹ ẹbo. Ẹsọsẹ sẹ ẹbo, wa gie ayen.